Leitang sungah Kha Siangtho na sem nuam lai hi. I lungsim i ngaihsutnate Topa mai-ah liamkhia ding hi hang. Halleluiah, Topa na sem hi. Amen, amen. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. Hangsan takin i Topa hihnate pulak khawm lai ding hi hang. Ei hihnate kingaihsun lo zaw in, i Pasian mah liansak zaw lai ding hi hang. I Pasian in sem thei hi. I Pasian in sem thei hi. I Pasian in sem thei hi. Oh, Jesus. That is who you are. Waymaker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Lampi hong honsak thei Pasian. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are, oh Jesus. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. I Topa septheihnate hangsan takin a pulak khawm lai ding hi hang. I galpa Satan mai-ah i zawhnate pulak khawm lai ding hi hang. Hey, hey, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesu, nang na sem khin zo hi. Nang na sem khin zo hi. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Oh, nang na hi Topa, nang na hi Topa. Hey, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is. I lungsim tawh panin Topa septheihnate pulak lai ding hi hang. Hey, hey. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are, Lord. Oh Jesus, oh Jesus, hey, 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 hey. That is who you are, Lord. Who you are, who you are, who you are, Lord, who you are, Lord. Hey, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Nang na hi Topa. Nang na hi Topa. Nang bang a dang om kei. Nang bang a dang om kei, Topa. That is who you are. I khut siangthote lamto lo khawm lai ding hi hang. I Topa mai-ah kiniamkhiatna lahna, i Topa na deihna bang nuntakna na sep theih nadingin kiphalna tak tawh a kiniamkhiat lutang a simmawh lo Pasian hi. A kiphal lutang a simmawh lo Pasian hi. Oh, nang na hi Topa. Nang na hi. Lampi hong honsak pa. Lamdang na sem pa. Kamciam a pel ngei lo Topa. Oh, khuamialna munah khuama kong tangsak pa. Nang na hi Topa. Nang na hi Topa. Nang nasem thei hi. A kitamsa lutna simmawh lo Pasian hi. Oh, tui a kamna munah tui a luangsak thei Pasian. A sisa nuntakna nawn a hih kiksak thei Pasian. Oh, nang adingin a piang thei lo om kei ei Topa. Nang adingin haksa bangmah om kei ei Topa. Nang adingin haksa bangmah om kei Topa. Nang nasem thei, nang nasem thei, nang nasem, nang nasem thei, nang nasem thei. Hallelujah, hallelujah. Oh, praise the Lord. Nang hong kisam Topa. Nang hong ngai Topa. Nang kong langkak hi, nang kong langkak hi. Na sepna lamdangte hong musak in Topa, hong musak in Topa, hong musak in Topa. Oh, yeah. Nong lawh ding a ginom ung Topa. Nang hopih ding a ginom ung Topa. Kha Siangtho aw, nang nasem in, nasem in Topa. Na deihna bang hi hen. Na deihna bang hi hen. Oh, yeah, yeah, yeah. I cried out for you, Lord. I hunger for your presence. Nang ompihna ngai ung Topa. Nong lawhna ngai ung Topa. Na sepna lamdangte mikim tungah hong musak lai aw Topa. Na mun hong pia ung Topa. Hallelujah, hallelujah. Nang bang a dang om kei Topa. I lungsim tawng panin tua Kha Siangtho mun pia khawm lai ding hi a. I ngaihsutnate mite zakin i pulak ngam loh thu le late a tel Pasian hi. Amen. I dangtakna tuni takin Topa nong tel hi. Amen. Tua manin khatvei dai takin lungsim ngaihsutnate tua Topa mai-ah sung khawm lai ding hi. Amen. Nang thu hi khin hi. Nang thu hi khin hi. Nangmah thu hi khin hi, Jesu. Nang thu hi khin hi. Nang thu hi khin hi. Nangmah thu hi khin hi, Jesu. Nang thu hi khin hi. Nang thu hi khin hi. Nangmah zui khin hi, Jesu. Halleluiah. Pa Pasian, tuni takin ah Topa, na tate ka nuntakna hong kem hong nei Topa Pasian, nang na hihna ka tel uh hi. Ka nuntak zia ding uh, ka kampau zia ding teuh Topa nangma deihna hisak ta in. Ka ngaihsut zia teuh nangma deihna hisak ta in. Oh, ka paukhiatna teuh Topa Pasian, ka gamtatna teuh Topa Pasian, nangma deihna hisak ta in Topa. Oh, Topa Pasian, tuni takin ah ka lungsim ka ngaihsutna teuh, ka khate, ka pumpite gawmkhawm in ah Topa Pasian, kei theihna zah un ka siam tawp un ah Topa, lungsim tawngtawng, lungtang tawngtawng Topa Pasian, na maipha hong zon khut le khete zong in ah Topa, a gingkhia awte, nangmah hong phat khut le khete awte nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian, mi kim tung ka kitangsap zahzah Kha Siangtho nangman, oh, hong hopih in ah ka dangtakna teng kicingsak na hih manin ah tu lungdamna hong ko ung. Deihciangin ah zong ka zak ding uh nangmah kammalte Jesu min tawh ka muak lai uh hi. Amen. Kote ding nuntakna le Topa Pasian, an thak ka ngahna Topa Pasian, nuntakna thak ka ngahna hong suaksak ngiat ta in. Amen. Hih ciang gualzawhna hong piang makaih Kha Siangtho na tua lungdamna ko in. Hehpihna phatin Jesu min suang na tua lungdamna kong thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Hello. Halleluiah. Nuam i sa hia? Nuam ei mate, suakta kim hia le? Suakta hak ei mate eite. Suakta takin ah mawtaw Topa phat thei dingin ah, lam thei dingin ah hong makaih i worship team te le i musician te Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina lungdam hak ei mawtaw tuni ina sun hunte Topan biakpiakna nuam tak hong zawhpih khit ciangin ah, mimal hizah maw, biakinn sung bang dim zihziah ina Topan hong puak manin ah a masa ina Topa tawh lungdam ko hang. Tuni ina mate ei teng bek hi lo, mate Topa i phat khoppih ding ama sungah nop i sakpih ding hia i siate nupa zong Topan hong puak ahih manin ah Topa tungah lungdam hang ina. Siate nupa hong ding hen la, mate khutbetna tawh muak ngeingai ni ei. Lungdam, siate Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina, siate ahi lo maw, siate nupa ahi lo, ei sung pan hong paipihte om hia le? Aw, hong ding vo, na vekpi un. Aw. Na thukik phot vo le no. Zinte ci ni. Ina den hong ciang mate i minte i ut man ciang ina kidong kik ni ei maw. Ina, ei mipi sung pan maw, ina ZCA hunah khatvei ka kikhopna hi a ci khawng i om le hehpihna tawh na tutna mun pan ina khut hong lam, khut hong lam vo. Om lo maw? Aw, hiai khat om ei le, tangval. Hong ding hen la maw, a min, amah bek a min kigensak ni mate, special takin ah. Za nuam kim ding i tak ciang a. Na min tawh, na khua tawh, na omna veng tawh. Ka min Thang Nun Mun Muang. Ka khua pen Tamu. Ka omna pen Pandan Jaya. Pandan Jaya maw, aw, kiveng khat hang ei. Lungdam ei leng kikhawm zel lo maw. Nuam na sa hia phatna sungah? Ok, nuam na sak leng kikhawm zelzel in Topa min phat khawm ding hi hang. Ina, tuni takin a neihsate kaikhopna hun a pai ni ina. Neihsa hong apsak ding, huai tawng leng donsak ding te a kisehsate pai un la maw, solo saksak dingin a Lalbawi amau teng Jesu min tawh a muak in ngei le. I lungsim sungah i khenkhiat zah ciat sumpite Pasian tung apna nei ni. Lungdam ing Topa, nangman tuni takin khangno hunte mah zong hih ciang kithuahpih a, hih ciang nong zawhpih manin lungdam thu ko in bek tham lo in ah Topa, nangman tuni in ah hih sumpite mah zong a kihel mimal kim nuntakna sepna bawlnate ah Kha Siangtho in nangman lawhcinna daupainate a suah nget nangin Jesu min tawh thupha pia leh hih sumpite mah zong a kizat a kizekna ah nangma deihna le nangma gam le zai, nangma gam le lei a zai sisemna sumpite a suah nangin Jesu min tawh thupha pia na khut sung kong ap uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Hun ngah ngei lo in ah ka din veve tawm cik khat hun hong pia un la, teci panna neu kha khat hong nei nuam ing maw. Nung lam tua Sia Thawn in hih tengah cialping bawl a kei zong kikhopkhop hang a kipiangthak hi lo in maw taw. Pasian in hong kitelsak siset maw. Tua banah nidang hun lai-a te bel gen nawn dan in lang samai ning ei. Jesu om lo hi leh cih tawh. Tua phatna nei nei tua teng ke. Tawlua, tawlua zo ing, hong hon ding kisam ing. Gimlua, gimlua zo ing, ka luan kik nul ding om lo. Ka nei ka lam teng bei ta, ka pa lai zai tha kiam ta. Ka muan ka zuan ka pilna siamnate bei ta. Kei mimawh mikhial hi ing, Jesu tawh kilawm nawn keng. Ka hun ka vai khempeuh leitung a ding bei ta. Kilawm keng kei, kilawm keng, Jesu liam a pawnte tawh. Nong san ding, nong gup dingin kilawm nawn keng e. Topa nang om lo hi lecin kei kua pai ding, ka lametna hong honkhia pa na hi. Nang bek ka lungmuanna, nang bek ka kisaktheihna, Jesu om lo hi leh ken kua bel ding. Kong zuan hi hong sangin ka mawhna pi mah tawh, kong ki-ap hong zangin na deih mangin hong zek aw. Pa kong thum hi hong dawng in, na vangliatna mu dingin, tua kipan nang a ding hong makaih in maw. Topa nang om lo hi lecin kei kua pai ding, ka lametna hong honkhia pa na hi. Nang bek ka lungmuanna, nang bek ka kisaktheihna, Jesu om lo hi leh ken kua bel ding. Topa nang om lo hi lecin kei kua pai ding, ka lametna hong honkhia pa na hi. Nang bek ka lungmuanna, nang bek ka kisak theihna, Jesu om lo hi leh ken kua bel ding ka hiam? Jesu om lo hi leh kei ko pai ding. Topa minthanna hi ta hen. Zaknop takin ah, la hong saksak heuheu Lalbuai ahi zongin ah, sumpi donsak le a piakhia mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah, tu-in ah, a muhnop mahmah mate, i lawp hiang uai. A muhnop mahmah Sianu tung panin ah lamna tawh Topa min phatna, amah Jesu min tawh a muak i ngei leh. Ka aw bel suak pha kei in ah, teci tomcik kong pang masa nuam ing. Bang hanga Kawl lam uk dihdih a, bang hanga hih dan a kithawi cih tomcik kong gen nuam ing. Hih tengah kum 6 kum 7 kua, no, kum 6 kua om, kum 7 kua om? Tan 2 namna va, tan 2. Amah ciacia ka phak ah hih Kawl lam ka lam nop ahi ve. In ah, naupangte pen bangmah thei kei cin thusim lo in om kei ni. Hih cia pek a Pasian in ah, hih cia cih thadah i nu gil sungah i om pek a Pasian in ei pen hong koihsa hi. Late 139 sungah kimu maw? Ka nu gil sungah a long a thui, a lamdangpi ah i om laitak a Topa in ah ei pen i din koi tan pha ding, i mel koi ci ding cih a khentatsa banah i ni ding nangawn a ciangtatsa hi ve maw? In ah, ko ka pawlpi uah siavuan khat om in ah, no zong thei mahmah nute DNA. I pumpi na lakah a neu pen, chromosome a cih pen mate, i nu le i pa a khaici uh a kigawm ciangin, i nu gil sungah tuisik bangah i om in ah, tua pana i DNA pen a khangkhang ahi ve maw? Khat pana nih, nih le nih a kigawm ciangin khat piang, khat pana nih, khang toto, khang toto nih, li, giat, 16, 32 ci bang a khangkhang in ah ci. Mihing pumpi khat pen DNA beem 13, khat nungah beem 13 ci ni maw? Beem tampi tawh a kilam innpi khat tawh kibang ci ahi ve. Tua pen 100 a cin ma a, tua i nu gil sung pana tuisik bangah i om pan a khangkhang, a khangkhang 100 i cin ma a, ei pen bang mel bang sa suak ding cih pen a om sitset sa ci. Tua DNA pen siavuanten a muh pen tuma kum 70 khawng, kum 50 val deuh khawng pha pan. Ahi hang Lai Siangtho sungah David in ah na ciamteh sitset, ka nu gil sungah ka om lai-in tuisik in a long a thui tawh ka mel dan a om ma bekin nong thei khin hi ci. Tua pek a Pasian in ah ei pen nong thei, i nu gil sung pan zong teel, bang ding ci-a zong teelsa hi. In ah, ei pen i lungsim ah ei le ei kithei lo maw? Ka mit hoihsak keng, kei bang hi leh hi den, bang hang a unau giat tak pha, bang hang ka pan kei bek hong suak lo, ta ut i daw ta mi ut, hi zawzen ahi ve. Ei guak bek ut, bang hang a kei guak hong hi lo, ta ciang, ka ute pen gol in ah kei pen neu sese. A bang kikal ah kei bang dia neu sese. Ta ciang ka tan 4 a ka deih loh penpen hi ka ha maw. Ka ha bang dia hi ci sese. Mi mai-ah nui vet kei ning hi zen ahi ve. Mi mai-ah puam leulau hoih lo na leilei puam lailai maw. Puam nui vet kei ning ci. Tua teng tawh hi dan ah kei le kei ka pumpi nate pen kiletkhan zo lo. Kiletkhan zo lo in ah, ahi hang a lamdang mahmah Pasian in ah, amah le, amah nong teel, amah nong bawl cih ka tel khit ciang, U Sum tawh ka kiten uh ciangah U Sum kiang ken dong. Nang, ka koite hong hoihsa nang ngai ka ci leh aman ken na ha hoihsa ci. Kei hoih ka kisak lohna penpen aman hong suaina na hi. Tua ciangah, hih ka lam ciangah zong, Kawl lam ciangah ka siamahten bang ci hiam cih leh kipuah lo a lam thei lo maw? Meikan uh lo a hih puan silh thei lo, amah a ngeina kei pen kipuah uk lo ka hih ciangah, Tua le makeup a siamahten, nidang a bel makeup siamah sam den. Makeup siamahten bang ci hiam cih leh, na ha pen kem mahmah in, na ha in mi tawh kibangsak, kibang lo maw. Nang i na thu chana pen na ha hi hong ci awk in lamdang sa lua. Kei hoih ka kisak lo penpen. A hiang mi nong ciapteh theihna penpen na hi. Ina, i nuntakna, tuni a kong gen nop ina, tha kong piak nop ina, Satan in pen i nu gil sung pek pana hong nawngkaisak ding hong kiging khin. I nu gil sunga khaici tawh i om laitak peka aman hong susia nuam ta. Kei bang hi leh, Kawl lam i lam ciang pen nuih loh phamawh. Siamahten bang ci hiam cih leh, siamahten bang ci hiam cih leh, la zong om ei maw, ngo che ye ne, zakwa ko nge, yi la ya ra. I nuih nop mahmah hanga, a zat lana, kipuam, i kap kul leh, kap kul ai na. I kah nop mahmah hang, i nuntakna kap nuam mahmah. I lam sawm laitak thu hoih lo khong kiza, i kah suak mahmah a hiang, a zakkuai ah kinuih kul. Ahi ciah ka sianuten bang ci hiam cih leh, sentung na tun nak uh leh, nui dih hi ngiat. Na nuih uh leh, tampi phatuam ta, na tampi sem ta, ci nuih pen hong kisinsak ngiat. Kinuih thei lo i ciangah, i khitui bang luai daudau, ka luang daudau. Tua danpi tawh bangci lam dih nia, bangci uk ngei hia ci. Ahi ciangah, i nuih kul, i nuih det kul, ina, tua pen Satan ina a tung peka, hih nui leh hoih dih cih thei ahi cianga, ka hoih lo dih deih lua ahi cianga, kei pen a nui lo dih a, nang pen hoih kei teh cia Satan in hong khem den ahi ve maw. Ina, kei a bel tua a neu cik hi lele, a hiang kong cihnopna, i nuntakna, i nu gil sung peka, i om peka Pasian in geelna tawh, ngimna tawh, a lamdanga mi tawh kibang lo a, hong bawl hi cih, no zong khat ciat hong bawl hi cih hong gen nuam ing. Tua ciang mi tawh kibang lo a ukna zong hong pia thei hi. Hong pia zong hong pia ngiat hi. Tua pen letkhan in, na tel kei le zong, i nu le paten zong khat veivei hong telpih lo thei. Na tel kei le zong Topa mah zuan in, Topa dong in, aman tha hong pia dih hi. Kei zong tel zo lo ci ni maw, ka neu, ka teci pante zong zan uh teh. Ina, U Sum tawh ka kiten cianga, hih ka ukna pen hong suak kik ina, yin ci mu teh ka tu a kah. Ka kah cianga, ka sang tawmna cianga, ka siate na, kei beh a tunga pen Kawl lam lam, dawng khat lam thei leng man ziau. Kawl puansilh din dawng khat lam thei leng man ziau ka cih pen, Pasian in ei sang a lianzaw ngimna a neih la pen, amah mah ina hong patpih ina, amah mah ina tha hong pia. Ka sia, thangpaihna tawh cih ni maw, ka siate na no Zomite pen, na zawn man vua, Mangkangten sum hong pia in, Mangkangte ngeina a zui hi uh teh. Khristian bata cih pen Mangkangte ngeina hi, ei ngeina, Kawlte ngeina hi kei ci. Ken pen Khristian bata pen Mangkangte a hi kei, leitung le vantung a bawl Pasian biakpiakna hi ci, ken nuam taleng amau pen hi lo. Mangkangte no Zomite pen sum tampi hong pia ina, no amau ngeina a zui hi uh teh hong ci maw. En ve no Zomite en ve vua lawng pen teng, puanten zong na ten lohpi uh ci dan e. Tua ciang ei mite pen Christmas ciang en zu khong dawn ci ni maw, Pasian thu um ci na. Zu dawn zate i gamtat tawh lak lo. I cianga amau pen i Pasian le, i Pasian upna le i nuntakna et uh ciang amau tel zo lo. Ai cia aw tua le ka lungsima Topa na amau zong it mah. Hih Kawl ngeina zong Pasian in Mangkangte a bawl mah banga, ei Kawlgam mi zong bawl, Zomite zong bawl, i ngeina zong a bawl. Amau ngeina tawh Pasian thu gen leng, Pasian in pen na khempeuh a bawl cih. Tua hi na cina, hih Kawl ngeina tawh ka lam nopna tha hong suak ci ni maw. Dawng khat bel lam nuam cih bang hi lo ina. Khatvei dawng khat tawh lam khin leng, mi na lunggulh lua, siam hong sa mahmah uh, amau ci sia le, ci sia le, ci ke. Tua ciang ei zong tua zah bia zong kisa lo. Ai, aw Topa ken hih zah a, tawmcik ka hih theih, tawmcik bek tawh, limtaka lam a, limtaka lak, amau hih zah a muh nuam, amau hih zah a Pasian thu za nuam, ken hih zah sang nang a din bang pa, bang sin thuah thei zaw lai cih tawh. Hi na, Topan ka buk mun hong khan, hong khan ci ni maw. Khatvei bang ne lamah gospel pai na, Pasian thu bel gen sawm lo hi lai ve. Lam bek lam dina, teci zong pang kei ning ci. Tua le khat ina, nang na koi cih le hi dan a ut nei a, nang Zomi hi na ci. Tua cianga, ka gen nop tha hong suak aw, Pasian ina minam kim bawl a, Kawlte zong it a, i Kawl ngeinate zong hong it. Tua ciang Jesu kiang thu ngen leng, Jesu ina i thungetnate hong dawng ci khong, hih Kawl puansilh kawma Kawlte gen leng, amau pen zang nop na sa lua. Tua ciang ka mai-a siapan bang ciam cih le, တရားတော်က ပြောတယ် ci dan e. Kei zong a siapa pau dan ge zi zu ina, တရားတော်ထဲမှာ ယေရှုဘုရားဆီမှာ ဆုပါရင် ဆုတောင်းပြည့်တယ် ci. Ka cih leh, a tua mipi lakah nupi khat in ah thu na ngen ci. Thu na ngen in ah, hih tengah Khristiante pawi ka pai sim ka lawmpa in ah hong sat den, ka lawmpa in zu dawn den. Tua ciang tuni ယေရှုဘုရားဆီမှာ ဆုပါရင် ci me, ka lawmpa in hong sat loh nading leh, ka lawmpa in zu a nek loh nading cin, Jesu kiang thu ka ngen ci. Thu a nget leh a lawmpa in zu na dawn lo, nawn lo in ah, kikhop a pai a ciah ciang a lawmpa in na sat nawn lo takpi. Ciah tua amah nu pen hong pai kik in ah, ယေရှုဘုရား တကယ်ဆုတောင်းပြည့်တဲ့ဘုရား၊ တကယ်နားညောင်းတဲ့ဘုရားပဲ ci a, amau Pasian na lamdang, amau nuntakna na mu kei. En tawmcik gen in Kawlten na lunggulh kei. Ahih ciang Topa ken hih zah sang bang hih thei zaw lai ding maw, nang thu hih zah bang gen thei lai ding cih tawh Topa in ah a tuamtuam in ah ama na lamdang tampi hong musak, Pasian nasepna tampi hong musak in ah, tu in ah, a diakdiak a kong gen nopna in ah, mi tawh kibang lo a ukna hi ta leh, veina khat zong nei kha mah ni, a hiang tuate pen Pasian in hong piak hi. Zumpih kei ni. I tate, i naute, i sanggamte zong tua dan ukna nei leh zumpih kei ni maw. Kei zong zum kha, bang hang cih leh hih hanga na lian tampi sem ding, hih hanga kei mahmah in zong Pasian nasepna tampi mu ding cih Satan in thei ahih ciangah aman a tung pek a hong khaktan ahi ve. In ah hih Kawl lam tawh ka hih theih sun tawh ka hih hanga gamdanga pilna tampi sin thei, tua ciang God TV nangawn ah pa kha ci ni maw. A dang hi leh zong pa kha lo ding hiang, Kawl Pasian i nun, Pasian a nungta Pasian ahihna, Kawlte zong Pasian in it a, minam khempeuh it a, na khempeuh Pasian in bawl a, na khempeuh ama ding i piak kik ding hi cih ken hih Kawl lam tawh gen thei in ah, Pasian na lianna tampi mu thei, Pasian sepnate tampi mu thei ka hih ciangin ah, hih lakah a om a kuamah peuh zong mi tawh kibang lo ngimna Pasian in hong piak khak leh zumpih kei ni, Pasian in ei hong piak hi. Ama dongin, ama kiang ap ni, amah pia kik ni cih tua tawh teci hong pang nuam ing. Tuni a kong lam ni pen Philippi a lian 4 a neu 13 hi in ah, Kawl lam ka lam nop ciangah, ka hih theih loh tam lua e. Luciano te mu ngei hi dih ve uh cin maw, amau pen pulpit tungah on the spot ah hatah gen a pau ziahziah hi ve maw. En la tua la hih thei lo. Tua ciang ken la la sa thei lo. Myanmar sign tawh la hih nuam. Kawl lam uk ci pongmawk in ah ka hih theih khat zong om lo. A Kawl la la sa thei lo. A sign la la thei lo. Tua ciang siamahten ci, Kawl lam a nyeih i lam ciang pen khuntau a kisa masa hi ci maw. A tungah lapite sa duatduat e. Lapite masa masa ci a khuntau ci la thei lo. Ka tuattuat le ka hih theih khat zong om lo. Kei pen a lam nuam bek. Ka nek tungah ka seikui in zong lam bek din ken la sa lo ding hi lai ve. Khat in a nungah saksak ding ci lai ciang, ka hih theih om kei mah si e le a bang dia. Hih uk kha zenzen kei a le Topa la kik mai o bang ci kei. Kei le kei kisit kei. Lam la lam nuam, sign la tum thei lo, music la khat zong thei lo, la la sa thei lo, ka aw la hoih lo. Luciano te tawh hih cia kiho a pau a maw, hatah la gen thei lo ci. Ka hih theih loh tam lua. Tua le Pasian in ah bang tawh hong hopih hiam cih leh, na hih theih loh manin nang hong sawl ing. နင့်အားဖြင့် မလုပ်မဖြစ်နိုင်သော အလုပ်မို့လို့ မင်းကို ငါခိုင်းတာဖြစ်တယ် ci. Nang hih theih hi leh nang minthang ni maw. Nang hih theih loh na hih ciangin ah nang sungah hih kong koih hi. မင်းမတတ်နိုင်သောအလုပ်၊ မဖြစ်နိုင်သောအလုပ်မို့ နင့်ကိုခိုင်းတာပါ။ မဖြစ်နိုင်သောအလုပ် ငါလုပ်ပေးမယ်။ Ken hong hih, ken sem ding hi ci. Tua ciang Topa nang thu hi ei, nang nong piak, nang thu hi ei ci-in ah kei guak khuk dingin ah ka ki-ap leh Topa in a nyeih la hong ngahsak ding sia hong pia. Amah pen min sum tampipi nong cial leh zong a la thuat kei ci. Nang nong gen ziau pen ka la ding hong thuat ziahziah ci-in la hong ngahsak tawh, hong saksak ding tawh hong om in ah tua pen, tua la pen zong ka lawmte, ka Chinte Pasian thu um khat mah in hong saksak hi in ah, Philippi a lian 4 a neu 13 maw. Kei hong thahatsak pa Khrist hangin na khempeuh ka hih thei hi. I biak Pasian pen a nungta Pasian hi. Nang le kei hong thei sitset a, hong tel sitset Pasian hi. In ah i tate hi ta leh, i naute hi ta leh, i vek a dingin ah ngimna a nei sitset a, mi tawh a kibang lo a na gift, talent khat tek hong pia Pasian hi. Ama hangin na khempeuh hih thei hi hang cih la tawh teci hong pang nuam ing. Siam i sa hia? Muh nop ei mate. Siam lua, muh nop mahmah ei. Topa talent ten zatsak semsem ta hen. Kum tampi Topa in zatsak ngiat ta hen. Ina, tuna a muh nop mahmah khat om lai ina mate. Tua sam ni ina, Tawipu tung pan ina maw, ina Pasian ina ama ding a piak mate, music siamna tawh Pasian min phatna khat ngaikhawm lai ni ei le, Jesu min tawh sam i pai. Masa in ah hih tengah hih munah siate tawh kithuah thei in kong pau huan khuan, Kawl lai, Kawl pau in pau kha zel ang ei. Kihel khuan ka ngah ka lungdam mahmah, siapa le sianu in ah hong zuisak in mate. In ah Pasian a dingin ah mun khat panin ah, Pasian minthan nadingin ah mun khat panin ah ka kihel khak ka lungdam mahmah. Den a khut hih teng khawng i kahto ciang khut khawng na bet uh ciang bang a taktakin hi leh kei pen no teng khempeuh lakah a gina lo pen e maw. Hi in ah khut bet tak lo e, bengse lo ding cih lah hi kei ven ah. Cih ciang ka maizum e maw, na bet uh ciang ka maizum in ah, Pasian in ah hih ciang ka nuntakna a siasa pen maw, hong lapsang, hong lapsang ka cih ciang hih bangmah zang nawn lo a ka om pen kei pen a sensang luai ta e maw. Ka cihnopna in ah hih ka nuntakna pen Pasian in ah si khin ding kim lai zong hi thei maw. Number 4 tawh si khin ding zong hi thei, tua kim lai. Hih hong hoihsak kik cin in ah, ahih manin ka lungdam mahmah. Lai Siangtho ka thubulphuh GMI sang ka kah lai pek pan ah ka thubulphuh khat om in ah, Paunak a lian 23, 25 maw, 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in, ci. Hih tawh hi leh ei zong bangci dia, mi khat tek gamtat zia dong kigengen kul lo mata. Bangci a piangthakte koici gamtat ding cih zong kigen kul lo. I nu le pate nuam nadinga pen i gamtat zong hoihsak ding maw kei maw. Tua hi leh leitung thupha hauhna cih khawng pen tua tung pan pai dia, ngiat ding a ci hi ngei, kei bang kei upna maw. Ina la, Tonmuan late khat tum nina i hih theihna sunsun tawh maw, no zong en bek hi lo ina na sakpih bo na lungsim pan un maw. Kei bang la siam hi leng la a sa nuam zaw e. Ina hiang a la sa thei lo kei ciang tum ning aw. la pen ka tum leh tuni mun thum, hih tawh mun thumna in siapa na, ken sia tua la pen ka neu pek pana ka deih hi ka cih leh siapa na a la, ei la a let kei let hi hong ci. Sia David Sum in maw ka siapa na ina ei la a tua i sakpih pen siapa let kik hi e. Kei bang a thei lo hi zen kai ve, music ka uh hang ka tawh ta dan maw. Wow, siam i sa hia? Zak nop ei mate, yau yau bek. Ina khut bet tak lo a ci hang kei bang khut bet tak sa peuhmah ngei. Khat vei khut betna pia khawm lai ning uai, koi pu. Topa in a siamnate hong zatsak semsem ta hen. Ina tuna i ngaklah mahmah hi hunpi pai ding hanga i vekpi ina mate a zang ding siapa le Kha Siangtho i vekpi a dingto ina Pasian kammal muak khawm ngeingai ni. Lungdam ei, Topa minthanna ngah ta hen. Khut beng ziazia lai. Halleluiah. Ong ziazia lai ni ei. A ngaih penpen. A ngaih penpen. Come on, come on. Praise him. Amen. Okay. A tu nuamte tu, a ding nuamte ding. Na na ding, na na tu lai vo hehpihna tawh maw Pasian kammal hong sim ding ina. Na tu nop uh zong kingah leuleu ei. A yang na Pasian kammal simkhawm ni maw. Pasian kammal i sim a ding a PowerPoint a lem tam maw taw. PowerPoint ken pia kei kha mawk ing ina, a yang ina, hih munah Pasian kammal i vekpi in i simkhop nading ina kong teel nop pen. Oi, halleluiah, halleluiah. Ka na teng mansuah pakhai ngei. Tuni ina talent thugentehna nam nih, Luka 19na sungah a genna le Mate 25 sungah a genna thu i kikaihkhup khop ding, i muh khop ding, kikup khop ding Topa min tawh hong gen nuam ing ei. Halleluiah. Luka 19na sungah talent thugentehna, Jesu ina, ama gen mah hi ina, 25, Mate 25 sang sungah ama genna thu mah hi ina, hihte nih thu pen hoihtak ina enkhawm le hang Topa min tawh hong zawn nuam ing. Tua ahih manin ina Luka 19na sunga talent thugentehnate ah bangci bangin gen hiam cih, Topa min tawh Pasian kammal i simkhop nading ina Topa min tawh hong zawn nuam ing ei. Tua ciang ina, a lem theih ding le mate, tua PowerPoint tawh thu thei leng a lem tam cih tua ngen nuam ing ei. A lem theih kei ding le lah kei teng pan sim lel ning ei maw. A lem dia? Bangci e? Lem lua maw? Oh, lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. Mate 25na i sim masa dia. Mate 25na. A neu 14na pan maw? A neu 14na pan in sim masa ni. Pasian kammal sau pian ina, a hiang ina, hoihtak ina sim ni ina, pasal le numei kidawk ni maw. Pasal ten sim masa ni maw le. Hai le, tua thu in mi khat gamdang ah pai ding a cih laitakin a nasemte sam a sum a kemsak pa tawh kibang hi. Nong sim vo le. Tua mi in a lungpilna uh tawh kituakin khat talent 5, khat talent 2, khat talent 1 a piak khit ciangin a paikhia hi ci. Mate 25 a neu 14na pan. 24na ciang maw. Version kibang lo mate. Kei man hong simsuah ning ei le, talent 5 a sangpa in a met bawl le a dang a met talent 5 a ngah hi. Tua mah bangin talent 2 sangpa in zong a dang a met talent 2 mah a ngah hi. Talent 1 a sangpa in pai in lei a tawh khit ciangin a topa dangka a sel hi. A sawt vei ciangin tua nasemte topa hong ciah a, amaute sum ciaptehna lai a en hi. Talent 5 a sangpa in va nai a, a dang talent 5 ngahpih in, paipih in, Topa aw, talent 5 nong pia hi, en in, a dang talent 5 a met ka ngah hi, a ci hi. A topa in, thuman midik ka nasempa aw, a pha hi, nang thuneu tungah na diktat zo hi, thu tampi tak nong kong uksak ding hi, na topa tawh lungdam khawm in, a ci hi. Talent 2 a sangpa in zong va nai a, Topa aw, talent 2 nong pia hi, en in, a dang talent 2 a met ka ngah zo hi, a ci hi. A topa in, thuman midiktat ka nasempa aw, a pha hi, nang thuneu tungah na diktat zo hi, thu tampi nang kong uksak ding hi, na topa tawh lungdam khawm in, a ci hi. Talent 1 sangpa in zong va nai a, Topa aw, nang mi haksa na hihna, na vawh lohna, na suan lohna munah na at hi. Na pawi lohna munah na khopna ken ka theih ciangin kong kihta a, mun dangah pai-in na talent khat lei sungah ka sel hi. Tu-in na sum na la in, a ci hi. I simkhiat Pasian kammal eite ading Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei leh, tukik ni leh. Praise the Lord. Hai leh, Lai Siangtho khat mate. A version kibang lo ei teh, a vekpi a i tamzat pen hong sim na ngei mate. Talent thugentehna Jesu in ah a na genna ah, den a Mate 25na sungah i kum masa ding hi hang. Mate 25na sungah a gen pen, talent i cih pen kivakna hi. Tawipu adingin ah lead guitar a tum pen a kivakna Pasian in amah a piak, la sa thei keng, a music tawh hong tum ning ci hi. Tua hi ciangin ah GMI sang bangah lead guitar a tum ding khempeuh skill bek tawh kingah lo hi. Lead te pen setvan a theih kul, a mekdan a theih kul, volume pedal a theng theih kul. Tua ciangin ah a mekna mun uh a zau khang, a guitar khaute a mun tektek lian ah ama skill mah tawh tapping te ahi zong, sliding te ahi zong hoihtaka tum theih kul hi. Tua teng khempeuh a control thei a, touching tawh hih takte ngaih cih taka ngaih ahi mah tawh. Tun deihtaka amau deihtaka tum, a i ci tum laitaka a volume mek lo in mah tawh, a volume pen pia lo in ah, hih cih khitte dam a cih pen mah tawh. En bel zawh ngeute khawng bekin hih thei ding sak le mah teh. Amau setvan i huhna tawh tampi tak a na bawl uh ahi ve maw. Tum cih taka tum, tawipu. Music uk cih taka uk, tum cih taka tum, GMI kum nih kai in ah Pasian zong tun thupha pia in ah, siatna sung om hang Topa in ah gumkhia kik hi. Halleluiah. Tun hih takah Malaysia ah nuntak khuasak nadingin ah tawmvei kitawm phot ding a hong pai pak hi in ah, mailam hun leh music ministry tawh deihtaka na sem ding ci a a ki-ap ahi ve. Halleluiah. I pawlpi zong Topa in thupha hong pia in ah, tutung in ah i vekpi in theihsa mah bangin Far East Bible College i letmat piakna vai tawh hong pai in ah, tua hang mah tawh Sia Kham Note i thusiamna mah tawh, Far East i thusiamna mah tawh hih takah hong pai thei ka hih manin nakpi takin ah lungdam ing. Tutung ka innkuanpih nu in zong hong zui thei ahih manin lungdam ing ei. Ken amah hong zuizui sak kha in mah tawh beisa. Hih takah ZCA amah hong pai cilna na hi gige in mah teh. Tua ciang tuni chairman Mary, Mary Nem chairman i sep tawh kituak sese lai mah teh. Amah sang MCT lai-a mah tawh amah kei hong cingcing khat hi in maw. Kei hong cingcing khat hi in ah, amah pen phawk peuhmah dih lai zang ka ve, mi cin hat ahih ciangin. In ah, tua hi in ah, ken GMI sang khawngah kum khat khawng na sem hi dan a, sang naupangte tawh hi ta ciang picnic khawng pai ciangin tua ni-a siate cin khuan pia ngiat e. Te yo in ngiat a maw. Pawlkhat siate cin kicing le heh e maw. A kei a leuleu bel thu tuam hi leuleu. Hong cing ding. Tua pen ken en ding nuih cih taka nuih ding nuam a sa ngiat ka hi ve. Bang hiam cih leh phawkna hi maw ka hi ve maw. In ah, a Mary Nem siam dan leuleu bel a kei a sang mu nop zaw phial maw ka hi maw. Tua hi ciangin maw tawh, lungdam mahmah in ah kithuah khop khak maw. Ken pasal nei khin hong sa e maw, nei nai lo maw tawh. In ah bang bai ci ta zong in ah, amau batch te zong Topa'n thupha hong pia na ya siamahte kawm a khempeuh. Ei, MCT ua first batch teng na khun lam dih maw guai. Ka laisai, ka laisai maw tawh e. Lungdam mah ing ei, a dangte zong maw tawh mun tuamtuam Topa'n kha in ah. Tua hi in ah kiphawkna cih khawng pen a thupi ahi ve maw teh. Den ah i talent te pawl bel kiphawkna hi lo in siate kikona cih khawng maw teh. Kong kihta hi cih khawng, ka lau hi cih khawng hi mawk in ah tua sang pen, bang ci a khat le khat kiphawk a maw tawh kibang khat khawng a nuam mahmah hi in ah. Ka kum tawmtawm hong tamzawk deuh ciang ci se leng, na ka thupitsak khawng hong tawm semsem hi. Nidang lai khawng in ah, bai a, na a hi lianluan khawng, a hi lilet khawng cih khawng zong ki-uk kideih kei sam mah. Ai a, i kum tawm hong tamzawk ciang a, tawntung a ding bangci nuntak ding hiam cih khawng maw tawh. Hih leitungah tawmvei i nuntak sungin ah tawntung a ding, how can we live here on earth for eternity? Nuntakna ding, nuntak tawntungna dingin ah hih leitungah bangci nuntak ding ka hiam cih khawng pen thupi sa e. Tua bang thupi ka sak ciangah hih talent ka sim tak ciangin zong tha ngah mahmah in ah tua hong gen nuam ka hi hi. Mate 25na sungah talent tawh kisai dena i zakna thute thu khat hi in cin. A ciang Luka 19na sungah tawmkhat hong sim nuam pak i ngei maw? Luka 19na sungah bang na gen leuleu hiam cih leh sum tawh thugentehna mah hi in ah. Hih munah a neu 15na panin ah, a neu 11 pan sim ni. Jesu pen Jerusalem khua a tung dektak hi. Ahi a ukna hong khawl deuh. Khatvei ulian khat a om hi, ci 12na pan khatvei ulian khat om a, kumpi za a lak khit ciangin a ciah dingin gamlapi kah a pai dingin a dingkhia hi. A dinkhiat ma-in ama nasem mihing sawmte sam a ci e. Mate 25na sung bang gen? Mi thum sam maw. Luka 19na sungah ama nasem mi 10 sam ci. 10 sam in ah amaute tungah sum 100 ciat pia in, ka om loh sungin hih sumte tawh na siam bangbang un sum na bawl ciat un, ci-in a vaikhak hi ci. Sum 100 ciat pia. Lai Siangtho dang sungah bang gen hiam cih leh sum tawi khat ta pia hi ci. Mate 25na sungah Pasian kammal in amau kivakna tawh kituak in khat tungah talent 5, khat tungah nih, khat tungah khat na ci setset hi. Luka 19na sungah a vekpi in sam in ah, mi 10 sam in ah, amau tungah a kibangin 100 tek ta pia hi. A kibangin 100 tek ta pia hi. A gam na met bawl un a ci hi. Ahi zongin amah gam mite in hih ulian pa mudah uh ahih manin ama nungah kamtai sawl uh a, ka kumpi ding un nang kong deih kei uh hi, cisak hi. Ahi zongin hih ulian pa kumpi za ngahsa in hong tun kik ciangin sum a ap a nasemte in bangzah ciat na metsak uh hiam ci-in a theih nadingun a kiangah a nasemte hong pai nadingun thu a pia hi. A nasem khat hong pai masa a, Topa aw, nong sum piak 100 tawh 1000 ka metsak hi, hong ci hi. Amah in, hoih mahmah hi, nang pen nasem gina na hi hi. Thuneu ah citak na hih manin khuapi 10 na uk ding hi, a ci hi. Khuapi 10. Tua ciangin a nasem nihna pa hong pai leuleu a, Topa aw, nong sum piak 100 tawh 500 a met ka ngah hi, hong ci hi. Amah in, kumpi khuapi nga na uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin a nasem dang khat hong pai-in, Topa aw, hih lai-ah na sum 100 om hi. Mainul khat tawh tunin ka selcip hi. Nang pen, hi pah phot ai maw? Nang pen misit hat khat na hih manin kong kihta hi. Sum lam lopi-in sum deihpa na hi a, lokho lopi-in an la nuampa na hi hi, a hong ci hi. A Topa in ama kiangah, nasem gina lopa aw, nangma kampau mah tawh nang na kiman hi. Sum lam lopi-in sum ka deih lam, lokho lopi-in an la nuamin misit hat ka hih lam nong thei hi. Tua bangin hong thei na hih leh bang hangin sumkholna ka sumte na koih lo na hi hiam? Na koih lecin kong tun kik ciangin a pi le a met kigawm ka ngah kik ding hi, a ci hi. Hai leh, hih thu nih tuni-in ah kikum nuam hi hang. Pasian in ah mihing khempeuh ama lim le mel sun ah hong bawl tak ciangin kivakna a tawm pen khat ta hong pia hi cih Topa min tawh kigen nuam masa hang. Amen. Kei bangmah hih thei keng, kei bangmah siam keng na cih laiteng na hihna taktak a pulak nai lo hi teh. Pasian in kivakna khat tek tang pia hi. Piancil a lian 4na sungah Kaina le Abel ah, Kaina le Abel unau nih na om a, a u Kain pen bang ci, lo khawh siampa hi ci. Abel pen tukem siampa hi ci. Kivakna khat tek tang na pia uh hi. Mihing pen a lamdang zia, ka innkuanpih nin zong teci pang. DNA, unau khat tektek hi napi in i uk dan kibang lo hi. I deih dan kibang lo hi. I duh dan kibang lo hi. I gamtat dan kibang lo hi. I si nangawn zong kibang lo hi. A lamdang zia dan. Tua hi ciang Pasian in ah ei mihing a ama lim le mel sun hong pia nak leh a lamdang vilvel a mi tawh a kibang ngiat lo ka sungah hong thei hi ci na mat khatna um ngiat ding hi hang. Amen. A hiang Satan in ei pen bang tawh hong kap hiam cih leh, bang tawh hong kap hiam cih leh, ei neih loh khat hong deihsak ahi ve. Ei hih loh khat hong zongsak ahi ve. Tua pen a lauhuai mahmah hi ve. Satan i ngian pen maw, Mikangte beach ah pai in ah, kipho in ah, ei Asia ci le sa a deih nading a sun tawntung bang nisa lakah kipho zazen. Ei lah a ngo tak lah hi lo, a vom tak lah hi lo, i sum neih sunsun tawh meikat lei, i kan theihtheih nading a meikat lei in ah, zan bang a hoih nuam lua kisa, tanakha kinuh lela zazen in, thokhia le bang, o sikha cih nop dan in khat a kinuh zong pawlkhat om kha ding hi hang. A kangte vom nuam, a vomte kang nuam hi mawk ahi ve. A tuntomte sang nuam, a sangte tom nuam hi kei maw? Tua pen tawh tuni in ah lungkham nawn lo ding hi hang. Amen. Pawlkhatte a tha zong sin in ah, gym khawng zong kimawl in ah, a kidok zong bawl pawlkhat om sam in cin maw? Sam kilsak nuamte lah, a tangte lah kilsak nuam, a kilte lah tangsak nuam. Tua teng tawh bei lo ding teng bei. I hun la bei, i tha la bei, i sum la bei, i nuntakna sung gim cih tak a gim e maw? Kei bang, ya, sanau bangte kei zong gen kai ve ni dang lai a. Kei le kei zong mana kikete hoih kisa vet lo. Hoih kisa vet lo. A no in hoih nong sak le nong sak zong thupi sa kei maw, kei le kei hoih ka kisak lo hi va piatana pen. Mataw. Bang hanga ka nak gol sese ahi tam? Mataw. A yang kei le kei ka kisan thak teh huih kham zaw peuh veng. Ya, halleluiah. Lem mahmah hi ve, amen. Nak neu ten bang hong ngeng mahmah. Na nak dan deih tak i ngei ci. Kipiak theih lah hi lo, kihop theih lah hi lo. Kina bang ci a, kihawm theih lah hi lo. Tua bang teng tawh, aw, a bang ci kai tam mataw, cih khawng. Tua khit takteh kei dan leuleu pen, na khat peuh pen hong kisin pia le tel tak lo. Om himhem, a hai dan bang. A hai dan bang maw. A hai hi nai lo. Mangte pau le slow learner. Ken sin pakpak lo, thei pakpak lo e. Tua hi ciang a nidang ka lawmte khawng tawh thu gen leng lawmte, ha, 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 cia nui kei e. Ei zong kisuang sa mi cia. Ci nui. A ke cia, bang a le i nui cia. A nang thei lo lawm lawm maw cin. Ta cia, hong sin pia di ve ua, ei zong i nui nuam ve cin a. Yuta i cia maw, ei i lungsim siang ei cia. Tua ci pen, tua ci nai ve ka cia. Ka lungsim sungah hong thih tak cia, ka laisai amau nuihte pen cih tham la. Nasia taktak ei cia. Nui, nui san kei. Lawmten tua ka nuih cia, hong i ci leuleu, nang a bang ci leuleu na cia. A tel lua, a nungtel, a nunglut. A zekai kha maw hih sungah. Tua dan hi leuleu. A hiang, ka telna a zekai zenzen hang, ka ngah khit nak leh mangngilh nawn lo. Ka zat ma dong koih hi lian leuleu. Cih dan. Tua hi ciah kei dan tua dan. Hong kigen leh thei pak khol lo. Ka theih vanglak le dai midangte sang tel masa zaw hi leuleu. A thugen zong man nai lo. Nak tel luang hi zen ai to. A manlang vanglak ciangah manlang veva, a zekai ciangah la zekai na. A laihual pawl om mel lo i ciah kei pen a kidawm mahmah ka hi ven ka om ciangah maw. Tua teng pen hiah ka innkuanpihnu zong thei ciangah Mi nuih ding hon ca, hong ci khin pen ca. Hih ci ca. A kuaman hong thei lo e, aman pen i lawm nui mawk ca, aman hong telsiam mawk ca, nui ta uh hong ci se na. Tua ta kei pen an ka neu lai-a ka nu in ah, ko Sia Kam Hau, pianthak kham, kha khanlawhna mah tawh 1989. Nasia tak a kham tawh kei pen tua lai tan 8 kai ve. Sisa sia hi khen tawh sang kikhak. Sia Kam Hau Topan zangin a khamtung tengah Nu Tha Mu mah tawh hong om tak cianga naupang gospel pai ding ci. Tedim pan. Tedim pan a kithawi. Kei tan 8 hi in ah Sia Sing Thawnte tawh kei a gol pen naupang lakah mi 15, 16. Tedim pan Mualpi lam, Khianglam lam, Zokual teng le Tonzang uh a sak ciang nungah khua 10 val pai kai ve uh a. In ah kha khat khawng sawt. Tua khit tak cianga, Doctor Thang Khen Zam, Sia Doctor Zam tawh, Doctor Khen Zam tawh, amah Tedim ah Home Mission Director a sep laitak hi in ah, amah Kaptel pana khatvei, ko teng kei tawh Sing Thawn tawh, Lawm Sing Thawn tawh, Doctor Zam zui in ah, amah a tangval lai maw, tangval lai. Hi in ah, Kaptel pan gospel pai in ah, Teizang kual khempeuh va pai in ah, Tonzang ciang. A ciangin ah Sia Kam Haute, tua dan nang bang khat tak ciang ko zong tha ngah in ah, Laitui khawng gospel va pai, tui tawh ciang cih khawng, Kaptel lam cih khawng, tua dan a hun hun a pai thei e maw. Ka nu'n bang vaikhak hiam cih leh, khualam pai ding na hih manin ah, an duh lo cih bang peuhmah gen ngei lo ding. Vaimim a tamzaw hong kipia ding ahih manin ah, na nek theih bangbang ne ding. Vaimim ne thei keng khawng peuhmah ci se lo ding ci-a ka nu'n ah inn pan ah hong hilh dikdek ahi ve. Ko pen tua hun lai-in ah Siamah Ngun Lian Cing, Sia Kham No i zi, amah a nungak lai, amau kiteng nai lo maw. Ka cia Sia Pau Dal zi, Siamah Mai Dim zong, ka Sunday school siamah in, siamah te nih in hong zui ahi ve. Zokual teng ka pai a kei speaker, Lawm Sing Thawn pen chairman. Guitar ken bel tum in ah maw, lam tawntungah tua la dawng nih dawng thum ko khuai a nih. Ken sermon li nei kai ve. Khua khat ah zan thum ta tung. Tua sermon teng he, mai ca, gen ngekngek, gen ngekngek. A dang sermon hong kingen leh om nawn lo hi lian. A kipum lon nga hi lian. Tua dan a kitai. Nop cih taka nuam. Aw bang heu zezen ahi maw. Tua dan a pai hi in ah. Tua ahih ciangin naupang gospel cih mawk pen bang khua hiam maw khat a, lui khat na om mawk ahih ciangin, naupangte pen lui khat na om ahih ciangin, nuam lo mahmah in a puan teng silh, a puan silh teng suah teng teng in ah, tui hong pek suk mawk e maw. Tui hong pek suk mawk in hong pek khit tak ciangin, naupang vive ciang maw, a guaktang mah a suang tungah lum zen in ah khat in ah, a hat taw bet pheisak in ah, hong zong zong, hong zong zong veng aw, hong zong zong, hong zong, a dan aw, koi ah om na hia, ci-a. Tua bang a la a kisai zen ahi ve. No bawl, no bawl. Ya nungak teng pai ta in cin na bom uh, teng ta vo, a kici a. Nop cih taka nuam a kisa. Khua khat pan khua khat ka pai uh ciang tuai kiteh teng, lampi gei teng a maw. Tuai kiteh teng lai in ah. Tua leh mun khat ka pai uh teh, ka paina khempeuh ah vaimim vive hong kipia ahih ciangin, khua khat ka lut uh ciang a khua zong mangngilh ta hi. Tuni bang kihuan a ci leh, buhsih hong kici. Buhsih a cih bang ciang i cil bang phul hanhan kei. Buh pen a kine kha mahmah lo. Duh cih taka duh, sa meh cih peuhmah hi lo. Buhsih hi lian ka lai sa. Bang tawh huan? Besan le tuai kiteh tawh ci lai ka lai sa. Kei pen an ka nek ciangin an nek manlang lo sawnsawn. Ka leikang phadiak. Lawmte ci kei mawk, valh kei, a nu a bang valh kei mawk na, kei a kivalh thei mahmah lo. Ko an hong kipiak ciangin zalongpi khat hong kipia hi na maw taw. Tampipi i nek i theh mengmeng leh ei a me ve na thei a. A tua pen lawmte vit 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 sa kei maw. Kei pen sa sa lua, sa sa lua, tua teng tawh zekai. Ka gilvah ngei mel lo. Cih dan teng tawh hi na. Tua banga na kisem. An zong le leng zong zekai. Tua ciang hai leng zong pen ka sung hat lo ahih ciangin nawhvat leng zong Ka sungman lo thei phadiak cih khawng hi sesen. A nawngkaipi khat kai ve kei maw. A hiangah a tua teng khempeuh pen ka nu in ah koi mun koi mun a pai zong an ne duh keng, ne thei keng ci peuhmah lo ni ci. Pasian hehpihna tawh kong gen nopna bupi pen ka tuntunna maw, tu ciang dong an nek theih lo nei lo, limsa ngiat. Ka nek pen no nek zah sang tamzaw het lo napi in thau se. A bang hi mawk hiam thei lo. A no nek ciacia mah sang zong a tamzaw tuan zong hi lo napi in gol kei pong mawk e maw. Tua pen kei piatana. Tua hi ciangah ka gilvah le ka pumpi pen bang hiam cih leh mitsi leng nuamsa ngiat. Mitsi leng nuamsa ngiat. Sunglam pan sawlna. Sawlna. Mitsi leng nuamsa ngiat. A hiang kei kai ci mitsite lawmte na a ihmu sa. Ka lungsim pen tei citaka tei hi leuleu. Tua cianga Max sang khawng Lai Siangtho sang khawng ka kah cianga ka innkuanpih nu in ah, tua Sia Gin Sian GS pau maw, a tanu Han ah, ko Max sang ah M.Div a kah khawm hi in ah, aman, Siama Han ah, u Sum lusu thei peuhmah in ah, na na photsak di ve, a lusukte tawm khat na gen di ve ci e maw. Innkuanpih nu aman lunghimawh ahih cianga kei pen class khawngah kei a kah dih leh a nunglam khawng a tu dek suai nuam hi lo, a masa pen mah a tu, ai a lusu tangtang hi leuleu. Mi lusungsa ka cihna maw. Ai a thu gen e, tua mah siate gen e la kei bang hi ci ngaihsut hi te ni na. Siate pen amah master ahih ciang bang ci, Jesu in hih dan ci hi na, Peter in hih dan ci hi na, theologian ten hih dan ci, no bang ci ngaihsut ne uh hiam? A cih ciang a dawng mahmah om lo. A kei pen ai ciam hi te pen, sia tua tawh kisai pen nang bang ci na mual e ci ken leh dot phei e. E nang a ihmu hi lo maw? Kei i ka a ne chet lak pan ka a ta chet maw? Ka mitsit hang thei. Ai cianga Mary Nemte i gamtat dan zaw thei e maw? Tua pen kei dan maw tawh kibang het lo se. Pasian in i dan zia hong tel lua hi mate. Amen. Ei dan hong tel lua. Mihing pen maw dan khat le khat i kiteltel lem mahmah hi. Lem mahmah hi. Amen. Pawlkhatte ciamnuih gen nuam mahmah na gen thei vet lo e. A hiang gen nuam tantan se ahi ve amau pen maw. Tua hi ciah tua bang ning ciah ken pen telpih lua kei ciah. A gen mengmeng khin a ngak in a, a nuihpih lo ding hi zen ahi ve. Nuihpih lo ding, a gen theih loh lam la thei hi zen ahi ve maw. Ci bangin kei tua dan tawh pawla mi a ne chet khawm le zong kei zong tua ci kai cianga ken panpih nuam ci khawm. Tua hi cianga Pasian in a ka lungsim tua dan hong omsak hi cia mi tawh kikholh dan ding khawng zong nuamsa hi. A heh bakbakte tawh la kitawng ngei, kikhawl ngei. A dam hi, a damtat hithiatte tawh la kikhawl ngei. A i satsat khawng tawh la kikhawl ngei maw. Tuna ZCA i siate bang maw tawh puan silh nikte dan bang kong pai sima pen siate pen hi sitset den e. A kei pen tua ci sitset ngei lo kei cia, kei le kei kisuang pong kei cia, tuni hong kizem dan kei a kinei kai ve, hoih nung sau ia le bang ci. Amah i paina pawlpi siate pen na hi sitset maw kei cia maw. Ei zong i tua cih pian kei leh cin. Mary Nem in chairman na sem lai lai. Ci dan hi na. Tun maikal sung banga ka hun zat khempeuh hong cingcing lai dei bang mana. Cihnopna dan kibang het lo. Nidang hileh hong kicing leh i hehsuak. A hiang i hihna khat mite in hong theihpih cih pen kei bang ka lungsim Pasian in picinna hong pia ci ding maw, ama zia hong guang ci ding maw, hong cingcing khawng kei ka lungdam hi. Ka lungdam hi. Hong kiphawk cih lai ve. Amen. Na pen hoih lak leng maw, vai siang peuhmah hi. Hoih lak ziauziau leng vai siang peuhmah. Kei bang mi tawh kikhawl takte, kamtamte tawh kikhawl leng, hih pen kamtam ahih ciang hong paupau ding cih sehsa nei cianga heh se lo. A heh baihte tawh kituah leng hong heh pahpah ding cih pen theihsa nei ciang maw, a gial tua dana thuah ve ding cianga a heh ciah ciah, nang na nasep a sem ta maw, ci-in ngak lele maw tawh. A gen nopte a gen khit takte ken kong gen dih a ci phei inah lemlem lele maw taw. Ko bang Zangkong khawngah laika khawng tuang leng mawtaw sap pen a pia ding lulua a ip a sawksawk a a pia vet lo hon khat om ei ve. I kikholhpihte maw? Ei bel kinin a sawksawk thei lo. Tiau bel lo la amah sawksawk in a i gei bang a phiat kei pia tuan lo i cianga ngai aw. O sia nang na pia khin maw cia. Na piak loh ding lam ka theihsa hi ci i lungsim khat om in ci ziau lele maw? Lem lele, halleluiah. Pawlkhat le lo niangtui sai khong kitak sia niangtui ni ni ci. A cih pong hanga ei sin ding en thei lele. Hong sak uh hanga maw? Pawlkhat le lo pen zinopna ming pen zia ama zia ama tong a om hi luai va. Amen. Pawlkhatte ka lawmte bangin ko ka neu lai inah kei Bautho ah Lai Siangtho sang kah masa kai ciang, Zangkong kah masa kai cianga Tedim ka tun cianga hong dawn ngeingai inah lawm Niang Dimte kiang hawhpih. Pa Hang Suan Hangte hin, Pa Hang Suan Hang bel hong nusiat in amah Naisen mai-ah maw, Pa Hang Suan Hang a tanu U Tul Mungi nau Niang Dim amah sai zuak in. Ka lawmte pen a niangtui duh. Ken pen niangtui bacia ei hanga niangtui taih ding pen ana huaisa. Ka nu na tua mi sai khong va hawina sai khong niangtui la, mi sai mai khong niangtui nek ka nu na deih vet lo ve. Ei a lawmte bawra tawh om hi mawk ei cia lawmte na Niang Dim i u sum a gilkial vaw ci phei se. Lawmten ei sum tua bang no ei min khong tua cik lawh lawh lo ding nei uh a ci. Niang Dim zong amah siam ei cia pitsa a gala niangtui sai tawh a banga le hi ca cih tawh a dan kithei zo cia peksa niangtui le mong tung phei. A bang hang ai ci kan nang na gilkial ei ci ve ne ve vua le ci kei maw. Ka lai si ei sai mai khong hi niangtui nei ding ei la. Khangno hi na tua lo ngan sin cih lai lo a Pasian na sema a bang khat kei cih lo ei bawra ciang tua mi mai khong niangtui nei ding. Mi nung mu le zumhuai lo maw ci. Tua mi a nek hi lo pi ei a nek hi lo maw ci lai ne maw. Ka lawmte kikholhpihte maw. Ate niangtui khong sai khong tut tu ding hi le kei lungdam ko le ci a ko nuam mahmah om lo. Lungdam ko ding ci ciang nong piaksa niangtui hi vaw ci a ko nuam mahmah om lo. Cia ka lawmte zong bel a khelpi hi na a yang ken bang cih ka hiam ci le slow lanna ka hi zenzen hang maw na khat peuh ka theih pahpah khol lo hang. Ka khuak a tai vang lak leuleu cianga ken lungdam ko ning ei ci ko pen guan niangtui taih ding ta leh sia pai kei hun nang hun tua hana ai ci pai kai ve maw. Tua pen kei hun hi lo ai ven niangtui nek ding pen kei piak ding hun lo lo. Tua cia ken bang thu ngen kei hiam ci koi no lungdam ko vo le ci ka nang man ngen o nang a Lai Siangtho sang kah zaw deuh ci. Ai ka gil la kial pian e tua ni. Ko pen pongman niangtui le moh khat ta maw no a nei hi na. Topa tuni nong piaksa ni manpha le hih bang hun pha ka ngah manin lungdam uh. Tuni zong ka gil uh zong kial pian inah nong piaksa niangtui le moh nihte hangin na hehpihna thupha kong phat hi. Jesu min tawh lungdam thu pen ka nei uh hi ci la amen ci. Ken moh nih na lian khat ta dih ve ci. Lungdam nong ko sak uh a moh nih ka ci ve le ci le gen thei nawn lo a kik tak cia kuan lungdam ko ding ken lungdam ko ding a ci la. Thungen nuam lote bang lawp latlat cia cia ci dan le mihing pen zia kibang vet lo zia kibang vet lo maw taw. Tua dan peuh hi na. Tua zia i kibat loh teng mah kikholhkhop a nuam ahi ve. Pawlpi zong tua dan mah. Praise and worship nuam a sa om, a tu hithiat nuam om mah taw. Khatvei peuhmah a pusuah lo a vai a lem vet lo pawlkhat om. Tuate a pusuah tak ciang ei, pathama khauh hi ta ei. Hi zen e. Nihveina ciang tuni bang vai ai tam a kici hi lel ai mah taw. Cih dan hi na. Dan kibang lo a hiang telsiam le hang maw taw. Vai siang mahmah hi ve. Amen. Tuni in ah Jesu thugentehna munah a kumpipa in ah amau kivakna tawh kituakin na ci hi. Amen. Amau kivakna tawh kituakin. Tua hi ciang lasa siam lo khat la va sasak leng haksa sa mahmah ding. Maw taw. Thugen thei lo khatte ci va pangsak leng ling tantan kei nuamsa lo. Cih dan. Kei pen tua dana slow lana ka hi sisa na thak sin cih khawng kei uk e. Lau tantan ma hih tantan ning cih khawng uk e. Tua na naih cianga ka innkuanpihnu tan 6 a sia, a pa pen ka sang sia ahih cianga Sia Siam Tawng Muizawl. Ko AG sungah khangkhia khawm. Tuition ka kah cianga, amah ka muh cianga, ka tuition kah nuamsa kei pong e. A bang hang hiam thei lo. A bang hang hiam thei lo, nuamsa kei pong. Ai-a kei ka piahtana leuleu pen hoih ka sak khat pen, tua hoih ka sak pen hopih ngam lo in a gei-ate hopihpih hi se ve kei piahtana pen. Tua hi ciang mih thei mahmah lo e, mih thei mahmah lo. Tua le ni khat guah hong zu. Guah hong zu ei ciang ka lu khawng kawn nilnel pian ina. Tua le niang zong an buk a nuam ina. Zahtak lo liang kaih cianga mai nga phopih. Na mai no va la pak sin aw, ka lu kawt vaw, ka ci le. Aw, hih mah ci tai lelek nong e. Na su bu. Santat khan na bat khat au min. Cina. Ayang, tan 6 kai ve maw. Tua ka ci hang. Itna ahi lam ken thei nai lo. Aman zong thei lo. Mu leng lungkim. Biakinn hong pai in kikhawm, kikhawm lo maw thei. Hong kikhop leh Kha Siangtho na a sep lo hang lawpna khat om. Maw. Khat veivei maw tawh. Kha Siangtho na sem khol lo hang lawpna khat om. Thugen pai hi ci ziahziah napi in amah zong in mu kei leng thakiamna khat om kei. Ai a itna ahi lam thei lo. Maw tawh. Tan 6 lai-a. Tua hi cianga Mangte na first love cin maw. First love. A cit u maw tawh. Pasian hehpihna tawh ka hoih khol lo hang cit u a ngah khiukheu pa ka hi mawk lo. Hampha ka kisak dan maw. Cit u a cih a khiatna na thei uh hia? I ngaih. I ngaih pen masak maw tawh. A lem le a lem loh thu khat maw. En i ngaih masak maw tawh. Kei bang ka ngaih masak tawh a kiteng kha ka hi ciang hampha. Ka neu lai-a ka nu kiang bang siau ka hiam cih leh, nu aw, tapa khat bek la nong nei hi mawk in. Zi ka neih takteh ka it penpen, ka ngaih penpen tawh hong kitengsak o maw, ken pisa deih lo ci e ka nu kiang. Tua khong koi teng pan na thei hia ci. A tua bel hi thei lo. Ken kei ngaih mah ut veng aw ci. Ka nu kiang bang ci lam ci. Nu, ko unau nih bek pha ka ci, ken numei khat, nau khat nei maw. Numei ko unau nih bek pha ka hi cia. Tawm lo mahmah nuam kei. Unau tam deih ing. Mate ka zi dingte pen bawng pha ding a, amau unau tam ding. Tuate lak pan khat kaikhia ding ut veng aw cia. Ka cihcih teng piang hi. Amen. A iang dena a man teci pan lena, ko unau tam lo mahmah hi na. Kei a gukna hi na. Ka tunga te min kisam le kei min tung man lo. A nuai lam pan kisam le kei min tung man lo. A tung lam pan kisam le kei min tung nai lo. Puan thak nei ngei lo, ka u ta luahsuk, luahsuk mawhna hi sam lo, luahsuk puan thak teng hih suk kei cia mah pen unau tam nuam na sa lo lua. A iang kei tawh. Mate, a kimuh takteh ka sungte amau bawng pha i ciang unau giat ahi cia. Kei bang nuam a sa kei e maw. A iang ka unau pen kam tawm. Ka innkuanpih nute pen kam tam. Kam tam cih mah hi kei inah kampau nuamsa. Leng la do khawng siam. A inn ah va hawh leng a unau teng a kingai zaw melom lo. Khat pau in khat a man ma, khat pau in khat a man ma, khat pau in ca. Kei pen buai lo mahmah i ciang ka lung bang am dedek kei e. Ei lah a mo thak ciang hi lo na, a mak thak hi phot dan ei ca maw. A dik dan mah om khiukheu phot zazeng. Kal khat khat vei khawng, kal nih te khat vei khawng va hawh thei maw. A iang ka makte lakah kei pen a hawh mun lo pen nasep tam phadiak ka hih cianga. Ka pai sunsun ciang ka sungnu tawh hoih tak hi nawn, kong hawh mun lo hang maw, ken hong phawk inah. Ci leng bel amah bel lungdam mah. Nang bel nong pai mun lo hang lungkim sak pahpah cia ci nong sa. Tua hi cianga ka kimaingap deuh kha nih kha thum khit cianga ka nuphalte kiang, koi na hawl phot hi ve vua. No. Thu la gen nuam tek, la kingai nuam lo tek, na na vekpi uh la mang nuam lo tek. Khat in gengen inah khat in paupau ahih ciangah a khat a kingaihsak lo ciang a khat in a volume khanto. Khanto le ci ciang khat in a ken maw tua tua cik khi khanto kei. Ei pen i bil hum ding la hi sam lo. Khat khit khat teh kingai ve vua ci leh bang ci hiam ci leh, ko a kitawng hi lo. Ko tua pen ka dan uh nuamsa lua. Kei pen tua dana khangkhia peuhmah lo, khat in thu a gen leh a ngai hi te. Ai ve. Ai ve. Amau peuhmah la khat in, tua leh, sum nang devotion bawl ni na. Nang hun hong zang o, aw, hi no. Ei hoih taka ding in a. Lai Siangtho sungah tua dan, tua dan hi na. Bangci Pasian hi dan, hi dan hi ve aw cia. A thangah loi. Ci-in a khat in dong dong phei. Kei pen a thu gen. Khat in dong dot phei cia. Tua na dot pen man kei ci khat in gen phei. A dot phei. Tua dan hi kei va khat in gen phei. Gen phot vo leng ngai ning ei. Kei a thu gen pen a thu ngai hi zaw kai pen. Ci dan hi na. Ahi hang lamdang a maw, itna om peuh leh nuam kisa lel hi. Amen. Ngaihna om peuh leh nuam kisa lel hi. Kithuak zo lel hi. Ka innkuanpihnu pen thu gen ziahziah a, gawlheu cih bang om lo. A inn ah a hawh nak leh gawlheu sa ciah. A nang bang tuak na hia, nak pau lua hi zen hei. Nak pau lua gawlheu. Ka dan uh kibang vet lo. Ka dan uh kibang vet lo. Tua ciang inn tung leng bang ci, U Sum, tuni ka pauna gim lo mah men, ka liang mek di ve. Ai ve mate, cia kimek kei mata, ci dan in. Dan kibang lo, tat dan kibang lo, duh dan zong kibang lo. Ahi hang itna om leh nuam kisa. Amen. Bangbang kisawlphial zongah, i sungte kiangah, ei hun zang phalua kisa ding pen, thangah lo in khat in nung dong phei in a dot pen mansa lo khat in kap phei in, amau kinialna teng en din kawmsa ngai. Na man nai uh hia, hi zen ahi mah. Ken kong zom thei ta dia. Tua ciangah, a sau gen leng hong paw zel ding ciangah, a tom lek sermon fit thu ngen man hi zia hi. Ci dan hi na, i gial, i tat dan kibang lo. Ahi hang itna om leh nuamsa. Tun a Topa in zong amau kivakna tawh kizui in ci ve maw. Talent 5 pia. Talent 5 nei pan talent 5 a dingah sepzawhna nei hi ve aw. Haksa sa lopi. Mataw, haksa sa lo. Siam Lian in tutung Far East vai tawh pai teng vai puak tau la keh hi na. Ka muh tak cianga din kawmsa a i mumu hi mai ve mah bel. Siate kiang a nui bang kineih lia lua zen hi na. Gim mah liang si te maw lo. A nui luai, a ci luai. A mit pen hak zo mahmah lo. Amah talent hi mawk ahi ve. Amah ngiat in sep sawm ngiat. Amah ngiat pai sawm. Kei hi zo ning, kei hi zo ning ci mawk. Ko siate pen, Sia Kham No. Mawtaw tung ahih nak leh ihmu. Hotel tung ding ahih leh tei lian. Tua ahih ciang a paupipi, paupipi bang hun a amau ciah hiam thei peuhmah lo. Mataw, kei zingsang bel kei tho zo lo. Ina, a Sia Kham No pen, nai 2 nai 3 hi leh tho zo lo. A nang la lumhak mahmah cina. A bang cia zingsang lul den kei khai leh. Heart surgery mataw amah a lungtang a kihong ngiat a surgery a bawl hi mah cia. Sia Sum tua dan khaih sa mang, siavuante hong vitamin piak nasia mahmah sa mai, vitamin nam tampi tak ka piak in tua teng tha ngah hi ci maw. Ina, Pasian zong tha pia mataw. Sia Kham No nungzuih bel tutung bel ka ci a nat lawh liang hi kei. Ka nupa uh a ka ci uh na a zui zo lo dan ka hi ve uh a. A nungzuih maw. Hi tak a nitak an khat mah le mah ta. Nitak an nei a kikaih khop khat a. An ne ding a paipak. Zuzu puan tawh ai ci paipak pen. Koi, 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 mun khat a pai ding ci pawlpi khat ang paipih. Hun hong zang o ci phei lai. Ina. Sport shirt khat a zang caca kei. Boot zong bun lo la. Tha ngah lai de bu. Halleluiah. Pastor i cianga. Amen. Pastor i cianga. Hong kituah cih leh, mataw, upmawh lohpi-a hong kisawl vat leh, a ready a kiom den hi. Amen. Tua bang lungsim nei ding zong khialhna zong tampi tak kinei maw taw. Ai mi i tel theih ding a tua dan hi mawk hi ve. Tua ciang Pasian kei hong koihna Grace pawlpi ah pastor dingah hong koih. Grace i cih pen hehpihna tawh a kidim pawlpi. Pawlpi pen nang tua ci kei ong, na tua ci leh kici thei lo ve. GMI sang a la a makai ah hong koih. Sikan hi leuleu. Naupangte no bang ciang hun lap lo. Tua ci lo ding phek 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 hi lian. Ei cianga zingsang lam nai 8 lapa lai hilh pai. Phek phek tua dan a gen. Lemto hi maw? Music hi a i mai bangah music phi bang le maw a ciu bang ling kei. A man khit tak ciang ei tua hoih tak zing ciang kimu kik ding biakinn pai leuleu. I gial laih leuleu biakinn tun ciang na dam na ua. A man biakinn a sep ding teng man ciang sang a vai khat uh ciang pai leuleu. Hei no bang ci tua ci lo ding tua ci lo ding. Gial pen a kilaih kawikawi hi mawk hi ve maw no. A tua ni a no Pasian hong pia hi vaw. Halleluiah. Tua hi ciang ka lawmnu a nuaknuak hanga ken zong gel bang ci a a nuak thei zel hanga khatvei ka lawmnu hong nuak. Hong nuak. Hong nuak pen a nuak ding mah. A nuak tak mah. Ka upmawh zah sang mah a heh lo hi zaw lai. Hong nuak. Zan lup ding cianga lupna tungah hong lum nuam lo mawk. Lupna nuai-ah hong lum phei lian. Topa bang cih mawk ding. Bawa a tuih cong masi bu hi mawk ahi maw? A lupna tungah lum lo pen tuak ngei lo ka hih ciangah laibu ah zong sim ngei lo ve tua dan. Tua ciang kei zong lupna tungah tu en lum inah niang kituah ta ve ci. Tuni tua kong cih nong man loh hong lum kei ning ci na. Aw hi ven mate niang. Nang a nuak dan hi ve cin maw lawm. I maw nuak i ci himhim pen maw a met khat zong om vet lo. Nang nuak nang zong met lo. Kei a nuak khan kei zong ka lungnuam lo. Nang tua taka lum ding kei hi taka lum ding. Lupna khat om zezen a mun tuam taka lup ding nang ngaihsun zo maw? Papau kio ci phei lai. Bang ci mawk ding. Neu lai-a Lai Siangtho sang kahte a kipanah marriage counseling i kah tentan teng ngaihsun ziahziah. Na zite nuak le koi ci zol ding cih pen zakha lo ci ciat. A koi ci mawk ding Topa. Ka innkuanpihnu la tua dana nuak ngei lo. A heh lua hi ven. Ama cih khat sem kha lo kha kaih cianga sandah hong pia ahi ve. A ta a pia a nuak hi ken sandah a pia. Tata kei zong a lum kineih a naksia kineih hi lai. Phamawh a sa lo dan khat a nai lang sung khawng lawmnung kituah vet lo. Ka lungsim bel tei cih taka tei ka lup dan pen. Ihmut nuam dana ihmut ai ka lungsim pen tang ziahziah. Ka bil tawh deihtak ngai. Kei kiang hong pai tam. Kei pen ka lupna pongman a lum kaih ciang maw? Amah lupna tawliana a lum hi maw kaih cianga ihmu kineih hong pai peuhmah lo. Topa, ka nuntak buppih dinga ka angkawi dinga nong teel. Tun kinuak inah zan khat tuamlup ding hi theisa mahmah lo. Kimangngilh bawl dinga ihmut dinga lah kizo lo. Ka ihmut bel suakta a hiang kizo lo. Kei zong a phawk kineih phat niang niang nang hong tung nang hong pai nai lo maw lawm? A nang a bang ci lai se. Koi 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 koi. Zong kigim kei mawk in sorry peuhmah koi lo lawm cia. Hih pen bang a le? Ha? A khut ngai mate. A khut pan kai le amah ci sa. Lawmnu lem nai kei ve e cin. A khut lang ni a hih leuleu. Ci leuleu. Lem lo. A cia kei zong deihtak a tho kik in ah ka puan tenteng deihtak panin koi lawm, nuntak tawntung dinga i omkhop dinga Pasian in ah eite hong teel hi mawk in, tuamlup mahmah bel ngam mahmah kha ngei. na na kizosak ningniang o ci-in ah, a pum tungah deihtaka tawi vet in ah, ka lupna tungah paipih in ah sialsuk vet ka hi ve. Amah zong, ci-in ah, amah zong hong lum niangsa. A yang tua ni-a ka lup pen khua-ul kawmsa a kilum hi ta. Cih dan hi. Niang kiang a zing ciah thai ciah a heh a kap ciangah, nang a bang cia tua ci nuak theih ni a, zong nuak zo taktak ci. Nuak leng kuamah men lopi ci. Nang ka thu mang lo ve ci. Hi zel mah ahi ve. Na thu kong man theih nading bang cih mawk ding ka le. Hi zel. Na thu kong man theih nading bang cih mawk ding ka le. Hi zel. Tua pen bang hiam cih leh, zatui ne ding khat peuh hi leh, mangngilh phadiak kei pen. Mangngilh. Na ne hia ci, ne lo, hi den kai. Na ne hia, ne nai lo, hi den kai. Na ne hia, a ne ding lian, hi den kai. Pong kai ca. Heh lo. A nang a ding buang lam, tua ciang na hi. Nang le nang ne o, hong sai nawn kei ning e. Kicin tua, kiheh suah. Cih dan hi na, i zia, i dan. Nupa zong a nopna tua teng mah hi maw kei maw. Sia Thang ta bang kei le zong zak nop peuhmah ding. Maw taw. Tua bel upmawh gen hin maw. Sia David a zong zak nop le linteh. Maw. Sia Lian Bawi a zong a bolawtpi khat om veve ding. Maw taw, ya i Sia Mung a zong maw taw. A nui hiuhiau hang tua teng mah hin. Tun. Dena i thugentehna Jesu in ah, a pu in ah, a tan, a nautang teng, na talent uh metbawl un cih pen thei lo mahmah in bang ci, amau kivakna tawh kituak a talent pia ci mawk hi ve. Halleluiah. I kivakna tawh tavuan kipia hi. Tun pawlpi sungah maw no, nang tua sem o, tua sem o, tua sem o cih pen i siaten telcih taka hong tel ahi ve. Amen. Maw taw, telcih taka hong tel. Tua pen Mate 25na sung hi ei maw. Tun Luka 19na sungah bang na gen a leh, 100 ta pia a kibang ahi ve. Tua pen Jesu Khazih Honpa Gumpa i san takteh, ei teng pen Kha Siangtho ciaptehna ngah i cianga, Pasian thu sungah tua banga Kha Siangtho ciaptehna tungtawn a na khempeuh a sem thei dinga Pasian in ah hih tungi le suhci zuci maw taw a kibang septheihna hong pia ve. Halleluiah. Tua hi ciah hih thugentehna nih kibang lo. Tua hi ciah a huampi a kipia hi ve. Hih pawlpi sungah nong lut leh a huampi a na sep ding vaipuak hong kipia ding ahi ve. Na pakhatna bangci, Pasian it ding a huampi a hong kigen hi. Sawm a khat man ding a huampi a hong kigen hi. I vengtek a hanciam ding a huampi a hong kigen hi. Thungetna, antan thungetna om a man khempeuh kipai thei hi, a huampi a hong kigen hi. Tua ni-in a Christmas bawl ding hi hang, an a lim theithei hong huan vo, a huampi a hong kigen hi. Hi lo hia leh? A huampi, a huampi, a vekpi a. Tua lak pana bangci, hong tua ci vo ci a lawp deuh hong om ve. A zekai deuh hong om ve. Tua ciah tua tawh kituak a, a talent uh a bawt cia, khat in 1000 ngai cia, khua 10 uksak pah. Khat in 500 ngai cianga bangci, khua nga uksak pah. A hiang khua khat ut, khua khat, ei kei tua 100 a ngah pa, a sem lo pa, phun. Mate 25na sungah khat in talent nga pia, nga ahi mah ba bangci, a hahkat le nga ngah pah. Nih pia leuleu, nih pa in a hahkat le nih ngah pah. Khat pa in sem lo, phun. Ke, nambat khatna, a phunte gen phot ni. A phunte pen a sem lo teng, a pia lo teng, thei napi in a hih nuam lo teng, a pil lua uh hi zaw, a sem nuam lote uh phun. Tua bang phun a om leh no phunsan lo ding. Na lungsim sungah, Sia Sum gen talent khat a nei pa dan ahi ve, ci ziau lel ding. Phunphunsak lel ding. Amen. Phunphun ken ci ei uh mah Sia Mung in. Phunphun ken, phun ken, phun ken, phunphun ken. Sia Mung in el ziana, oi ci ziahziah ahi cianga, wal lamah Singapore pai phei ding, vanleng letmat thak khat lei pah lian. Singapore pan Chicago ciah ding, vanleng letmat thak khat lei leuleu. Chicago pan a pai ding, vanleng letmat thak khat lei leu. Sia Kham in vanleng thum vei letmat ka lei uh ci. Tua takah tha le kha ka kipiak uh pen phun ken, phun ken, phun ken, phun ken. Ka message tua hi ci. Vanleng le mat lei khin sitset, lei thak kikin vanleng kuan a ngak cih taka ngak ken a bang cia ciah kik lel lo nai ua cia ka lungsim a ka ngaihsut le ong khate lah mangphang khak khinin ka ciah kik lul ding uh zong a na ci. Tua ciah vanleng kuan a giak thapai la nuai ve. A nai sawmsawm a. Tua ciah Sia Mun phun ken, phun ken, phun ken, phun ken. Phun ken, phun ken, phun ken, phun ken. Bang ci ding ci. Phat in, phat in, phat in. Ama ngiat a haw pen lettui a ka zang uh ci. Amen. Group sungah ngat mah, Sia Thang ta group sungah ngat. Tua pen i gen danin zong ei zong kituak kha thei pah hi mah taw, kigen thei lo mi hi cih pen. A hiang siate lettui a zang lian ahih ciang amau pen kei a haw bek hi keng hi. Ka gen thu pen kei i gamtat ngiat ding, kei i zat ngiat ding ci amau a lai ve. Halleluiah. Amen. Tun kei kong gen nopna pen makaite i lungsim puak zia ding maw. A phunphunte bang ci koih lele. Tua ciah mi tawh i kizopna lem e. Mary Nem bang hileh a phunphun thei khat bang hileh mata, a phun bel hi kei maw. A phunphun thei khat bang hileh hong phun ding maw. A sam a hih ciang khawng hong om nak leh e, tun a lungsim tua dan pua ta e. A sam hong hi cih phei leh e, tun bang hiam khat hong gen in ci. A Myanmar hong lawn leh e, tun bang hiam khat ci in ci. Tua zah dong a kitel ding hi zen hi ve maw. A thu a maw. Aw, tua dan hi maw. Lungsim picingna nei ding hi hang. Amen. A hiang a phunte phunsak lel hi, Lai Siangtho in maw. Phunsak lel hi. Egypt ah sal 400, kum 400 om khit a Pasian in ah Mosi tungtawn a gualzawhna, lotmiauhchin, deliverance, suahtakna a piak takteh Egypt gam pan a pusuah in bangci pusuah uh a leh tha ngah mahmah hi maw vekpi a. A kibang a pai ziahziah, nuamsa ziahziah hi ve. Maitaina, thalawpna tawh pai ziahziah hi ve. San Tuipi hong tun uh teh bangci phun hong kipan ta hi ve maw. Mate. Tua ciah Pasian a lamdang mu ahi ve. Gilkial dangtakna hong tuak ahi ve. Vai khat bek hong tuak ahi ve. A tawpna Kanaan gam va en dinga mi 12 hong puak takteh bangci. Tua hunah Pasian in phunphunsak lel hi. Maw, phunphunsak lel hi. Phunphunsak, phunphunsak in ah tua 12 te in ah Kanaan gam hi takteh Joshua le Caleb in bangci, Pasian hong kamciamsa hi, tu mah man pai in va la ni. Me 12 lakah nih bek in ah positive, nih bek in ah Pasian hong piaksa gam hi ci. A dang 10 ten bangci, ka laihsaih kipan vet kei ni, amau mai-ah ei kauphei bangbang le lang ei, a thahat zia dan uh i zawh loh dian zong kipan vet kei ni. Um vet lo. Hai. Mosi in ah a phunte zong tua ci kei un a cih hun zong om sam ven cin. Ahi ci koin. Ai Pasian in maw tua a phun teng mah a phunna tawh kituak mah a, a tawh phun mun mah koih pai. Bang a leh a tawh phun pen. Kong gen ding bang a na sam in ah. Tawh phun pen vang gol khol lo napi in a aw ngaih thei mahmah se ve maw. Cia phun. A phunphunte pen maw. Lungkim nei ngei mahmah lo. Lungkim nei ngei mahmah lo, phun kei mawk uh. Ahi hang Pasian kamciamsa thei napi in a phunphunte bang suak a leh lei. Kanaan gam lut kha lo. Ana huai dan maw, na ngai vo. Ana huai dan. Egypt gam pan a pai khia in ah teng 6 pha hi napi in Pasian in tua a phunphun teng a 99,998 teng gamlak a sisak hi. Phun hat teng. Amen i ci ngam dia. Nupa kikawmkal khawng a phunphun nuam uh leh. Sia Khen Mang khui hong kizuak ding hi. Ko zong nih hong pia kei sam in a taktakah. Tua zang a sangah a tamzaw lei nuam hi napi in ka zi in hong phal lo hi. Kik bilbel a maw. Cihnopna ah tun pawlpi sungah vai khat bawl hen. Mang bel mang napi in a phun om se e. Na thei uh hia? Ka siate lak uah niangtui in tai o kici thei zel in a. Khat pen nang tai o ci, ken sum nei lo, ken sum nei lo. Phun kei. Sum nei lo ci napi in lei veve e maw, taih veve e. Bang ci ka hiam cih leh, taih veve na hih teh ken nei keng, hong taih zo kei ning ci dah lel ve. A taih veve hi lel ve cin ken ci e maw. A hia leh tun i siate in vai khat hong hawm ding. A phun phoih khat hong om ding ve. Khat vei phun piatana kei, nih vei phun piatana kei. Vaihawm sim i phun leh maw, Malaysia zong i om suak leh zong Pasian thupha hi kha lai in cin. I munah zong Pasian puak thei, kigen thei lo. Na khempeuh Pasian thu hi. Halleluiah. Tua hi ciah bang ci, i siate in ah Pasian kammal tungtawn a tua cih ding hi hang, i pawlpi in tua cih ding hi hang cih takteh hong um hi ven. Na kha sungah tua sepzawhna hong pia hi ven. Halleluiah. Tua hong sawl pen phun lo zaw ding bang ci ding. I sep theih banga sem ding. Nga neite in zong nga mah ngah ven in, nih neite in zong nih mah ngah ven in, khat i nei zong a i sep theih i theih banga sem peuh leng Kanaan gam Topa in hong lutsak ding hi. Halleluiah. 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 Tua pen bang hiam cih leh nang thahat maw thahat lo tawh kisai lo. Sum nei maw nei lo tawh kisai lo. Thumanna na lungsim, na lungsim puakzia banga la tua hi ve. Phun cih pen lungsim puakzia hi. Phun pen haksa lo hi. Kampau khat bek nei hanga, lei khat bek nei hanga. James laikhak sungah hih lei pen na pumpi a ding neu mahmah hi hang, na pumpi khempeuh mei bangin hong kangsak thei hi. Kidawm in ci. Tua hi ciah phun lo ding ah Doctor Mung cih bangah phat zaw ding hi ve. Halleluiah. I siate hong sawl khat i sungin zong a zawh kei le zong a hanciam ni. Phun lohna tawh. Halleluiah, pawipi om lai-in ah 2005 December kha ni 2 ni 4000 tawh la kisa. Hih tungtawnin bang phawk ka hiam cih leh Zomi khat le khat ta ding thupha hi thei hiam? Nambat khatna, sum le pai tawh midang a ding thupha hi thei teh. Nambat nihna, thungetsakna tawh na khuk zakin midang a ding thupha hi thei teh. Nambat thumna, nangmah kudai, nang i idea, advice piakna tawh zong thupha hi thei teh. A lina, sum le pai zong na nei kei zong kuaman mawhsak kei inteh. Na khuk zangin a thu na ngetsak man kei zong kuaman mawhsak kei inteh. Advice pia a maw, lungsim ngaihsutna pia, na piak kei le zong kuaman mawhsak kei inteh. Phun lohna tawh, lam khat lam pan om hithiatna tawh zong mi kihuh thei hi ci ka ve. Halleluiah. Phun lo ding in ah pau lo ding hi zaw vit ve lei maw. Ei a, lungsim a en Topa hi cia maw. Tuni in ah hih talent a kipiakna sungah tuni in ah bang gen i tawh a phunte tawm khat hong gen lai ning i nai bangzah a. Tua a phunte kammal zat maw. Nang pen mi sithat khat na hi hi ci. Sithat lua teh. No. Nang pen mi sithat khat na hi hi. Sum lam lopi in sum deihpa na hi hi. Na tuh lohna munah a at nuampa hi teh. Mi haksapi hi teh. Hong kihta ing ci. A phunte kammal ahi aw. A phunte kammal hi. A Topa in ama kiangah, "Ei, nang tua bang na hih leh," ci. Mate 25-na sungah zong bang gen hiam? A phunte kammal maw. Mate 25-na sungah. 1,000 a ngahpa zong hong pai a, Topa aw, nang pen na sep lohna, na bawl lohna ah na deihna a deih mi genhak mahmah na hihna kong thei hi. Ngeungau zen a phun dan uh maw. Na sep lohna munah a deihpa hi teh, mi genhak mahmah pa hi teh. Tua ahih manin kong kihta ci zen ahi ve. Hong kihta ka hih manin na sum teng leilakah ka phum hi ci hi. Mi haksa pa hi teh, mi nawngkai pa hi teh, hong kihta ing. Na vawh lohna munah a at nuam pa, metna bek a ngaihsunsun pa hi teh, phunsan hi. Tuni-in ah tua pen tuni-in ah i kidop hamtang ding. Guai ngaihsun dih ve guai. Nuntak khat sungah nungta khawm veve. Nu le pa kikawm a sungah om khawm veve. Kiphunphun kawmsa, ni le kha paipai khawng maw, ei le ei gim kipia hi lo maw le. Tuate tuni-in paikhia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in zong deih lo. A phunphunte maw, Lai Siangtho sungah Mate 25na sung hi zong, Luka 19na sung en le hang maw, tua a phunphunte tawh a ki-ap sum le paite a hahkat pente tungah kipia kik ai aw. Amau tung pan kilakkhiatsak ai aw. Tuni-in ah tua tawh kisai phun ciangciang tawh, kei thu hi, kei thuneihna hi cih ciang khawng tawh i man het lo a, Pasian adingin a hoih penpen a i kipiakkhiat theih ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ke, a nihna le a tawpna ah, talent 5 neipa zong, talent 2 neipa zong, a Topa'n thupha piakte maw, a kibanga thupha pia hi. A kibanga thupha pia. Thuman, midiktat ka nasempa aw, thu neu no tawh bangci citak na hih manin thu lian kong lensak ding hi ci. Halleluiah. Talent 5 neipa nang pen na talent tam zaw hi teh, nang thupha tam ngah zaw, nang nih neipa pen tawmkhat tawm zaw hi teh, tawm ngah deuh ci lo hi. Thupha a kibangin pia hi. Halleluiah. Thupha a kibangin pia hi. A hiang a thupha ngahna uh a kilamdanna khat pen bang pan hiam cih leh, a phunphun ta kilaksakin talent a tam neite kipiaksak bek hi. A hiang a pu kiang panin thupha pen a kibanga luangkhia hi. A Topa tawh lungdam khawmsak. Sabuai ah a Topa tawh tu khawmsak, lungdam khawmsak hi mawk ahi ve. Hih munah Satan i ngian khat hong gen lai ding hi. Talent tam neite pen an khawng huan thei leh huan ziau. Mate. Na khat peuh hih thei ziauziau. La tum dih leh tum thei ziau. Bawhlung kimawl dih leh kimawl thei ziau. Ahi bangbang uh siam khol lo napi in hih thei kawikawi kei e. Ei pen bawhlung kimawl dih leh bawhlung a topsak ding sim lo a dang om lo. A gal pana ot ding sim lo a dang om lo. An kihuan dih leh kithuk ding sim lo a dang om lo. Mi pen siam kei mawk, hih thei ziauziau. Tua lakah pawlkhatte a lungsim uh neu in ken bangmah hih thei keng. Aman nih hih thei napi in, ka hih theihna pen mapang ding ci lo in, ken bangmah hih thei keng. A lawmte siam lua. Amau kivakna hau luai lo maw. A kei a te cih tham kei. Bang lo kawmkal tengah ei kinauh sohsoh ve. Na ci uh hiam? Tua i kinauh sohsoh kawmkal laitakah i lawmte na khangkhang ei pen kiamkiam kha hi ve. Satan kiang pana zetna hi tuate maw. Tua hi manin na hih theih bangbang tawh om fiufiau le la, gamtanga mailam i nawt ding, nauhsoh peuhmah lo ding hi hang. Amen. Bang hang na hih theih? Ken siate dawn thei ngei, dawn. Ken an huan thei ngei, phamawh kei. An huan hi lel. Ei ut pen an huan lo ding a, huansa thuk nek ding. A hiang a huan ding om lo ei cianga huan ding hi photphot lel. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang hi ta Pasian in hong piaksa thau nih i siate i makaihna ah tua bangin kalsuanin om suak lehang, a hun a cinte maw, biakinn ah inn phiat a na nasepna minute second teng Pasian in ciamteh hi vaw. Kuamah hong muh loh a hih teng na zawtzawt teng Pasian in thei hi vaw. Ekbuk sawp a na om teng Pasian in thei hi vaw. Siaten tua inn ah va huh pak dih ve ci a, siate mawtaw tawh na va khak a, na eisai tawh na hihna teng Pasian in thei hi vaw. A hun a cin takte bangci, i siate tung pan hi zong khat tung pan hi zong Pasian in na thupha ngah ding a lom hong kholkholsak, hong kholkholsak hi ve. Tua hi ciah dena i la sungah bangci, Pasian in bangmah sem kei a cih loh laite, Om khong kei ka Topa, om khong kei cici ve hang maw. A tua hi ve aw. Halleluiah. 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 Tua hi cia sanggam u le naute, hun pen maw kilak kik thei ngiat lo. Hun pen kilak kik thei ngiat lo. Tua ciang ken hun pam mah i sa kai ve. Kei pen ni a tuattuat pa, kha a tuattuat pa, kum a tuattuat pa kai ve. GMI a pian zawh tun kum 20 pha ta hi. Tu lian laitakin GMI Pasian in a dala ah eka 2 leitang hong pia in a lo lei hi. Lo lei panin a inn lam theih nading a mun piang le kul hi. Sum tampi tak bei ding hi. Bang gen ka hiam cih leh upna tawh tu zawh kum 5 in a Silver Jubilee kibawl ding a, tu na hih leh lo lei, buan lei, tu zawh kum 5 sung Pasian in a 25 hong cin takteh campus sungah Pasian in a lungdam hong kosak ding cih pen ka thungetna hi. Halleluiah. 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 Tua pen upna ahi ve. Kimu nai lo nate upna. Tua ciang Pasian hong piak talente tun sang ah na kisem, pawlpi ah na kisem. Sia Kham Nun zong ho, i sang ah hih ding, MCT zong hi tak zong maw taw. Ping ya zi tawh hi la kei bang nuam a sa kai ve. Maw taw. A nang sang, a ko sang, ko sang cin. I sep khop thei i sep hi lo lo maw. Halleluiah. Maw taw. Tua bangah Sia Kham Nun tua ci cia, Sia Sum no nupa kithawi la, Doctor Lian no nupa kithawi vo ci. O sia hi ding maw. Ai ve pandemic teng tawh zong, ko zong ka khual zin lo kum 3 bang sawt kei ta in. Ut kei mau ngei siang pai nu ngei. A hun a cin takte ci. Kei March kha first week man vet lo. Sia second week ahi thei dia cin. Amau man lo. Tua le sia kei tuanin tung thei ni ngei lemna sak leng pai ni cia pai. Pai dia ka kithawithawi le GMI pana online worship ka piak uh pen. Hi takah Sia Easter maw, ding pa ko Sia Easter maw. Sia Easter tunin kikhawm thei na maw, lungdam ei, Full Gospel pan maw, worship center pan. Pate Sia Thawng maw, Sia Thawng. Harvest, sa, amau zong online pana worship kai. Amau zong nungkum a boih pen, amau hong pai thei lo hi ciang. Tua boih pe leng hoih lo ding maw, laidal mate, puak leng hoih lo ding maw ci. Tua le innkuanpih nu tawh kikum in. Aw Sia Kham No zong gen kul ding. Ahi le bang mah hi le, a puan ding teng uh le, a hut ding teng uh en puaksak ni, nih bek hi le le te zong maw, puaksak ni na. Sia Kham No kiang huhna ngen ni ci, Sia Kham No kiang. Sia aw, Farisa vai ding a hih ding nong cih ciang a, GMI zong a ngah ding nih om hi na. Ahi hangin ah Malaysia kong paina pen Far East vai tawh kong pai hi. Tua GMI boih piak dihdih ding pen ngaihsun kha keng ahi hang nong phal leh ka na hih thei diam? Kei ngaihsutna nong phal kei leh hih lo ding hi ci kai leh huan ngen hi. Siapa, oh, tua bang no om thei, na kipiak thei le hoih, pia vo, pia vo, ci. Oh, ci. Tuni Sia Thawng te na, Harvest ah, zingsang lamah samaih ciangah, ka puan teng uh va pai in, ken hun zat ding teng zang ni na. Tua a tawpna ka man dektak uh ciangah, ka puan teng uh, la dawng khat sa in tua, laitak ko ka puan teng uh, silh saisai pak in a, minute 7, minute 10 sung khawng kipia ziau in a, benediction tawh man lian e, oh. Hoih, kipia thei, tawm khat. Gen ni. Huhna khawng kingena hi leh ma va panpih leng maw? A ut zong ut kei zong ei a ding zong cian cih taka cian hi. En a tungah zong ngaihsun thei lo hi maw? Ka cihnopna midang khat i huh leh Topan tua dingah hong panpih ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi. Phun lo ding, nihna bangci, i talente ahi thei banga bangci, metbawl ding hi hang. Nihna le a tawpna hong ci veng maw? Khat kong gen thei lai dia. Tun ka Lai Siangtho khupta ning ei maw? Khat hong gen lai ning ei. Tua khat pen thuneuno tungah cihtakna hi. Thuneuno tungah a citakte thulian lensak ding ci ven maw? Covid lai ka pawlpi sung uah 2021 August kha in zingsang tho peuh in Facebook en le i it mahmah Pasian nasem nasem i siapipi hong nusiat ziahziah kha hi ve. Ka nupa un na ung ni 15 khan khatah kituam koih inah, tua kipan siavuan tenah, Sia Sum aw, nan zatui sangin an nek mah na hanciam inla, ni khat thum vei li vei an na ne in ci. Kei zong ka nat lam ka kitheih cianga upate kiang zong gen, pawlpi mite zong ka gen tak ciang ka pawlpi mite in zong sia na nga ding ci-in sai khawng panin ah aksa a kipan, ngasa a kipan a tuamtuam amau zong pai kei, deliver tawh maw, delivery tawh amau hong puak kei. Meh khawng tung ziahziah Topa thupha tawh maw. An bek mah nek ding, ni khat li vei hanciam, cihtaka hanciam, tua kipan thau suak kei ve. In, tua bel Pasian in a cidamna tawh tungtawn pia ci ni maw. Dam kang khin lian leh ka pawlpi sungah lai-at siam mahmah Sia G.S. Pau in hong nusia. A tate nih quarantine ah om. A zite zong positive. Inn ah paikhia thei lo. Khat mahmah zong a man om lo. Ko ka nupa uh ah a dam kang phone lut. Tua hun laitakah online tawh Pasian ei bang khat ei ciang maw, Sunday sermon dinga kei a kiging phalua kisa, video kizaih ding, Sunday sermon ding online tawh maw. Cute na a kizaih. Election a om dektak lai hi na, tua lai-a election a cih tawh kisai kei bang sermon kei ka zak leh leh pheksa phone pai lian, Sia Kha Khai, Sia G.S. Pau i tapa, U Sun, tu mah lianin ka pan hong nusia hi ci maw. Facebook call ah hong sam pak ngei cin hong sam. Siapa mu. Topa bang ci ding. Kei sermon a kizaih lian ding. Tua le khai na ta tua ci om pak inla, minute 15, 20 nai lang sung khawng na om pak inla, ai thei ban vaihawm ni maw ci, ko video zaih pak bo ci. Video kizaih kei, nai lang khit khawng cianga koi ci kan ding. Upa teng sam, koi ci ding. Covid tawh hih nak leh mei ah a kihal lianlian ahi ve. Mei ah kihal ding pen kitansi phalua kisa, ei le cik ciang om ding cih kithei lo i ciah a luang ai kici nusiat ahi ve. A kipai thei lo. Tua lak pana siavuante ka pawlpi sungah maw, siavuante Doctor Singte a kipan hong hanciam uh ina, lei a vui thei ding ngah e maw. Sia Gin Sian pen amah positive pana negative ahi khinsa. A hiangah oxygen tawm lua ahih ciangah ama tha na na zang lo kha ahih ciangah tuate pan amah hong nusia bat hi. Pasian hehpihna tawh hong nusia ni zingsang nai 8 a ka zak uh pen nitaklam nai 2 kim bawl nai 3 pawla vui kai ve ua. PPE puansilh, maituam na that, khuttuam na that, puan teng khempeuh, puansilh mah a za kizut ding teng kizut, bang ding teng kizut, tak ahi. Va pai. Siapa va vui. A tate Covid center a om ahih cianga ko tawh kinai thei lo, a gal pana hih ci etsak bek ahi. Khasiat huai dan, khasiat huai dan. Ko thum le li tawh a man hi ziau. A tawh va pai. Tua zawh a sawt lo a, ka upa pa khat uh, Pa Mung Go Khan Mung ci. Kei a dia zong ka pano hi na. Hong nusia leuleu. Innkuante zong lah lua, mi guk mi sagih khawng mah tawh va vui leuleu. Keimah zong va pai leuleu. Tua zawh a sawt lo a, Doctor Mangpu le a tapa Mung, ko pawlpi mi mah. A pa hong si, a ta hong si, a pa hong si, si khat a nih hong si, nih vui ding. Covid lah khauh semsem, sikan lah khauh semsem. Khua sungah kuamah om vet lo. Khua sungah i zak pen emergency tua a awng awng mawtawte bek hi zen ahi ve. Mat le zat a awng. Ko lah a masa ka vui khit uh cianga ni thum hehnepna thungenna nei. Ate khat vui a man lian hong hi leuleu cianga hehnepna thungen zan man ngiat lo. Hehnepna vive tawh hi, i inn sung teng mah ki-om. Tha zong om lo, an nek theih zah a kine, i an kam zong lim lo. A thumna Doctor Mangpute pa ta hong sih tak ciang nih hi mawk lai hi cianga buai cih taka buai. Tua le kei phone kiset ziahziah. Sia Sum, na khuak zang o maw? Kici. A bang khuak maw? A kisi thei ziauziau ai maw, nang bek i sep theih hi lo ai maw? Sialkhau kisut dan a ngom lian ahi ve. I pawlpi mite si. Nang si vuivui, nang zong si lecin bang suak ding? Nang bekbek sep theih sa maw ci. Ai ve mate ci leng lah i tavuan. Tua dan hi kei ci leng lah kituk leu thei hi maw? A koi zawm mang ding cih kithei lo. A nih a man kei maw? A khial zawm peuhmah lo. Tua le kei zong section ah thu puak in ah, pawlpi mite sisi kei mawk in ah, section panin ah volunteer cih dan khat om in ah, han ah maw taw, RC ten zong han ah amau Father khat koih in ah, kuakua a si phial zong hua pawlpi pan khat si, hua pawlpi pan khat si le, tua a Father pa contact zong tua Father a om pa in ah vuisak lel hi. Ei zong tua dan management khat tua dan om lo maw ci a phone ka set leh, kikum leng hoih mah inteh ci, ei kikup ding pen ei zing a thai a kivui ding ei ci a, lem ding lem lo ding kithei lo. Innkuanpihnu tawh kikum. Bangbang hi leh pastor i teh i vui ding hi man mah. Ai a pai leng la, lauhuai. Topa, ka nuntakna nang a hi. Nong piak nuntakna hi. Hong thahatsak o. Nangman hong tuam o Topa. Si kiphian, nek theih ding teng ne, bulh theih teng a thuapthuap a bulh. Okay. Hua tak a tung kiphian, tua khit ciang man khit teh puan laih kiphian leuleu, a thak khat hi leuleu, inn tun ciang a puan laih leuleu, tua teng puan teng khempeuh muan kha guang, satpiang thum vei bang kinuh phei. Tua khit teh ciang vekpi a puan thak khat hi leuleu, zum tu leuleu, a laih sa kha khat sung bang. Tua leh a tawpna tua luang nih luai vui ding hong om tak ciangah ka mawtaw zat ding ka kawm leh ngah lo ka hi. Sia aw, na heh kenla pusuak ngam kei mai ung ci. Ai, hi mai ve mate, a kilau tek hi mai ci. Kei zong ka khang sia ngeungau kei. A kei zong vui ding a kei bel a kizo hi nong kei bel pastor i ci i sep ding e maw? I mawtaw zat ding om lo e. A cih zezen. A kahte la kap ngaungau kei. I mawtaw zat dingte la hong zui ngam lo. Upa teng ci leng lah ka upa teng mah e, a mawtaw nei teng mah e. Amau zong a na vive. Sia ngap kei lo mahmah in ah, ka tha zaw lo peuhmah in ah, ka mawtaw na zang in lang ci tuan lo. Ka pano Sia Kham Bawi pen a nasepna sungah Pasian mawtaw zong pia in ah, thupha pia in ah, a mawtaw ngah nangawn zong a man la lo in ah, amah sang a siate a awn ci-a a minthang Sia Kham Bawi a kiniamkhiat mahmah khat hi. Ka panote tua i ci ken zong usapi peuhmah lo hi. Aia, tu tungah ka tuah takteh thu ngen. Topa aw, ministry sung mawtaw bel kisam, cihtakin kisam in a hiang. Sihvui ding pen mawtaw ngah lo pen Topa aw, kei a kiniamkhiat lo liang maw, ahih kei leh koici dan maw, mawtaw bel kisam ta mai ngei Topa, bangmah hileh mawtaw bel hong ngen mai ngei ci-a khitui naptui tawh thu ngen ka hi ve. Kawlte sam khat khit khat sam, khat khit khat sam, zi tam ta buangin luang khama hong kikha hi mawk hi ci maw. Va pai. Luang nih vui khat a vui. Luang nih i vui hang a vui thum le li hi ziau. Mulkim huai mahmah. Tua nangawn zong pen Grace pawlpi pen ka vuite uh pen han ngah ka hih ciang uh a, ka pawlpi bangin min ngah kei, min bang phone sen an. No a bang ci han bang ci ngah theih na hi uh a hi zen kawmkal lai ve. Topa aw, ka pawlpi mite si in han nong piak manin lungdam ing cih dia lungdam koh zah dong ding dian pian khat a hong om mawk e. Bang hiam cih leh Covid tawh omte khempeuh pen hal ding a, ai ci koih zihziah, ci khun ding a leh ding tung thei lo, ai ci kinusiat hi zen hi vua. Tua zah dong a mulkim huai mahmah. Tua zah dong a han a lauhuai mahmah laitak. Pasian in tua teng khempeuh sep khit tak ciang a, Thu ngen, Topa aw, mawtaw kisam mawk ka hih teh koici bangin thu ngen ding ka hiam? Hei, si ka vui sawm leh mawtaw kang ding om kei na, mawtaw khat kisam ing ei ci nuntak haksat kawmkal lakah tua mawtaw ding fund zong dih leng, siapa a lungsim a man hiam hong kici ding ei ve. Ahia leh, ahia leh, Topa, kisam ing ei, ken zong thei keng ei. Tua leh Happy Family a Sia Kham, Manali a, Pu Sum, hong tung ding January kha teh, 1997 January kha ni 1 ni a Grace ah i lut khopin kum 25 cing ding ta hi maw Pu Sum. Khua na hoih leh bawl khawm in, a hoih kei leh bel ei mun takah bawl lo dia kici. U Kham, 25 cing ding ta hi, cing baih si e. No kei leh tuat ve, 97. Ka tuat leh, oh, hun bit a maw. Pawlpi ah khasum sanga hun bit a, Lai Siangtho sang man khit tak ciang hun bit a, Pasian nasep kum 25 a cing ding ahihna a man fung sete. A tua teh kei zong ngaihsun kik in a, August ci leng maw, September sung zong ngaihsun lai, fund zong ding leng zong nuntak haksat tua mawtaw cih thet a, oxygen bung khat ngah nadinga sun le zan a kingak kawmkal ah mawtaw a ding fund zon ding pen ahi thei ngiat lo, ahia leh. Telsiam ding bel cin maw. September kha sung thu ngen, idea zong ngah tuan lo. October hong tung, idea zong ngah tuan lo. November hong tun tak ciang ka lungsim ah na maingam mahmah mi pawlkhat gual nih gual thum lai khak inla, January ciangin ah kum 25 cing dingin ah nong lungdampihna pek khat pek nih nong piak zawh ding leh tu sung ka tuah thu teng hi teng om in, tua dingin ah ka kitangsapna na zang ding hing ci-in Pasian idea hong pia hi. Tunglam pana maw. Tua ahih cianga ngaihsun pah, ken zasak dingin hong kipia kei leh zong ka khasiat loh dingte kiangah laikhak ka hi ve. Tua hunah Pasian ei piak tua Covid zong tawmcik hong veng zaw deuh ta maw. A su mahmah teng maw, hong veng zaw deuh ta. Tua te Topa'n lamdang tak hong ompih in, January kha hong tung in ah online pana 25 cinna maw, tua lungdampihna hi. Sia Go Nang bang thugen a sam in ah phone set, Sia David Khen in ah, Sia Sum, U Nang in ah, Sia Sum 25 cinna ci in ah, a kei pei nambat na zong o, lungdampihna a mawtaw lei nading pau nuam hang ei. Teng 10 khaksuk. Kei nget peuhmah hi lo. Sia Kham No vei cih taka vei, a pawlpi min tawh 2000 hong pia, ama innkuan man 1000 hong pia, a lawmte kiang fund hong zongsak lai. Sia Kham No, kei tanga na na buai kei in fund na zongzong dan ahi ve Sia Kham No. Ken tua zah dia ken a cial hi peuhmah lo. Ama kiang bekah a gen ziau. Tua pen Pasian in thu hong kihei hei, thu hong kihei in ah, ken la pawlpi ah ka gen tak ciang pawlpi mite in i siapa'n mawtaw kisam ahih leh teng 30 kihel ni ci, amau zong fund ki-om lo hi ciang maw, pawlpi sum ki-om lo hi ciang teng 30 pau ni hong kihel uh. Lungdam si e ci. Lawmte in, Sia Sum nang bang mawtaw lei ding ci. Ka mawtaw lei ding maw, ka ngah zahzah tawh lei ding ci. Bangzah mante lei ding? 100 ka ngah leh 100 man lei ding. 200 ka ngah leh 200 man lei ding. 300 ka ngah leh 300 man lei ding ci a, lo toto in 900 ciang lo to ka hi ve. Tua hun tak ciang a tawm khat zong hun zong kihong pian ta hi ciang mawtaw va en zel ka pawlpi upate tawh. Test drive khawng va hawl zel e. Ha, bangzah ngah ta? 150 ngah ta, 170 ngah ta. Damdam a hong hi toto, damdam a hong hi toto hi na. Tua leh pawlkhat hong tun tak ciang a, ka lawmte khat la ka kihopih ngei khol lo khat ka lungsim ah text khak ding suak in a, ka phone line ah, Mang Lai a, tua dan khat suak in a, hun na ngah leh thu na ngetsak o maw ci a, kai ci khak ziau khat. Aw, nang mawtaw a nei nai lo maw, ken nang a nei nei hong sa. Ka MD pa, ka managing director pa hong paisak ning in a, mawtaw na lei vo hong ci ziau e. Ka text en, a Mang Lai teng simsim. Innkuanpih nu la, aw, nang mawtaw nei nai lo maw? Tua leh ka let thauh bang paisak ning, mawtaw va lei vo hong ci ve aw. Va en un hong ci ve aw. A mong la gen lo. Tua hun laitakin ka khut sungah 500 bang ngah ta ka hi ve. Teng 500. Ka deih pen 750 bang man ahi ve. Sportage Kia mawtawte hi na, a sang khamtungah kipai thei ding. Kei zong thu ngen. Tua leh pheksa ka lungsim hong kilo. Tua kei hong hopihpa mawtaw thak va lei un ci-a hong sawl ahi. Nang mawtaw nei na lo, na deih khat vei un la va lei un hong ci. Baih gen lo peuhmah. Tua pen ka ngahsa sumlom 500 teng ka ip sungah koih leng, ama hong nget lah hi lo, hong gen lah hi lo. Kei thu ahi ve maw. Tua hun laitak bang phawk kha ka hiam cih leh, thuneu tung a citakte na thulian ding hi. Sum kisa mahmah, haksa kisa mahmah, nat le sat sung pana ki-om, sang a ding project om, biakinn a ding project om tampi tak. Tua teng zang leng sayen hong sit ding zong om kei. Kei thu hi ta ngial ahi ve maw. Ahi hang ka kammal zat khat pen bang hiam cih leh, mite kiang text ka puak ciang, nong piak zahzah uh tawh mawtaw lei nang na zang ni ngei cih ka kammal om khin ahih cianga, zan khat zan nih kinuai ziahziah. Tua leh innkuanpihnu kiang, hih pen Pasian thupha zong hi, Pasian in zong hong ze-et ahi aw. Hih sum i neihsa teng ministry a ding i zat ding, biakinn a ding i zat theih kizang thei lua. Hong pia dingten thei peuhmah hi lo. Nang mawtaw nei nai lo, va lei ve vua hong ci lalai maw. Lungdam ei leh, nang maw bang mawtaw deih deih, hihte deih ngei. A ngah viuviau ding pa ka hih cianga, ai ka lungsim sawm lo. Amah gual nih gual thum tawh laikhak. Hih bang nong hopih ka lungdam. Tu ciangciang mawtaw adingin hih zah nei khin ing a, ka deihte hih zah hi a, ka kitangsap zah hih zah hi ka cih leh zing ciang khak ning hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A zing ciang khak veuvau mawk. Ka nupa uh a sum va thoh kei, plastic dim a va thoh kei. 500 ngen le zong 500 hong pia ding. 700 ngen le zong 700 hong pia ding. 1000 ngen phial le zong 1000 hong pia ding. Tua in bang ka lungsim ah hong phawksak hiam cih leh, thuneu tungah a citak mi Topa thulian lensak ding cih pen Topa in kei hong ze-et hi mawk lo hiam? Halleluiah. Hih pen ka nuntakna dingin ah a man nei mahmah testing pi Topa in hong pia hi. Ka thupha ngah lian napi pen hi ci. Tua sum hong khak, ka nu ka lak tak ciang sum tagah a ei khangkhia, en hih zahzah thupha ngah ngei lo mate, lamdang lo si maw, ka nu bang kap keuhkeuh hi ve. Niang tawh ko tawh khitui naptui luang liang a Topa tung lungdam ko kei hi ve. Tua teng tawh ka deih uh mawtaw Topa in hong pia. Ka i ci ngaihsut kik ciang, pandemic nuntak lauhuai takpi a haksa mahmah laitak a mawtaw zero mile a thak sitset Pasian hong pia hi ve aw. Amen. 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 Lungsim sia nei hi-in ka ngahsa teng zong tuam koih ding hi leng zong kingah hi napi-in Pasian mai-ah ken sel zo lo ding hi. Pasian mai-ah sel zo lo ding hi. Pasian in thei hi. Pasian in thei hi. Tua manin sanggam u le naute, tua ciang dong i dinmun pen a beisa nuntakna i i dinmun i a gah ahi ve. Maw? Mai kum takte i vision i koih pen Tua kipan hong tung ding mai kum, mai kha a dinga i kalsuan nadinga Pasian in thuneu no tungah i citak hiam ci-a testing hong piakna ahi ve. Bang kum takte ei koi ciang tung ding i cih pen i kalsuanna khempeuh nisim, naisim bek hi lo maw, a nai bek hi lo, a second nangawnin zong tambu nei hi vaw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahi ve. Laidal kung tungah ip sung khawngah guan theih ding tawh ka hih nop le kei thu hi hong sit ding khat zong om kei. Keima thu hi hong mawhsak ding zong om kei. Ko innkuan bekin a thei ve aw. Gen kei leng a man hi lel ve. Ahi hang Pasian in thei. Pasian in mu hi. Halleluiah. Tua hi ve aw, thuneu i cih pen tua hi ve. Tua hi ciah a tawpna bang gen nuam kei hiam cih leh, upna i cih khawng, i kalsuan zia dan, i nuntak zia cih pen mipi mai-ah i nuntak dana i nuntak leh tua mipi a om lo ei kia i nuntakna a kibat tak ciang upna man hi pan hi. Halleluiah. Kalsuanna man hi pan hi. Halleluiah. I dinmun man hi pan hi. Mi mai-ah a tuam, ei i om takte a tuam hi leh pen a kibat kei leh a kisam om lai hi. Tua a kisamte pen tuni-in ah i hanciam ding hi, i nuntakpih lai ding hi. Pek khat pek nih ciang tawh, 1000 2000 ciang tawh, an nek khat khop ding ciang tawh, mi khemkhem, mi a gen siasiate hi lo ding hi. Pasian in kei koici mu hiam? Kuamah nong mu kei leh nong tunga pa nong mu hi ci ding hi. Ka nuntakna sungah kei bang pawlkhat in nong mawhsak ahi ve. Sia Sum, nang mawtaw nei ngei lo. Tong ngiah maite lei nai ken. Used te lei phot inla, hawlhawl inla, na siam khit takteh a thak lei in hong ci e. Deihsakna tawh hong gen ei maw? Ken pen ka nget cil a, kei mawtaw la bawl thei lo ka hih ciang, Topa aw, mawtaw bawlbawl nuam ken cin la bawl thei lo ka hih ciang, a thak hong pian cia ka nget hi na, a thak mah na na ngen mai ning ci ka hi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ve aw. Tua hi cianga tun kum khat cing ta in ah, ka gen nopna pen bang hiam cih leh, Pasian hong pia nuam peuh leh leitung sipuai kiat depdap laitaka ka neih ngei loh mawtaw 750 man khat a nei, tun 1400 bang man ta zen hi vua, tuate khang lua kisa maw? Pasian pia nuam peuh leh a tua hi ven. A kei la tua dan lah a nei ngam ngei lo, ahi hang sihvui ding mawtaw kawm man ka ngah loh takteh ka kha hong sia ngeungau in, Topa, mawtaw zong nei ta leng zong kituak ta mawh kenteh, kum 25 zong cing ta sam ka hi teh ci a, Topa in ah kei hong veh ahi hi. Halleluiah. Topa in kei hong angvanna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi. A beisa kum nih kum thum lai-a tua thute ken genkhuan kha lo. Ka gen ding thu zong om lo a, tun i kimuh takteh teci panna lian khat hong suak hi. Tun mai kum takteh koici muh leh, ka nuntakna sungah thuman cihtakna tawh kalsuanna tungtawna i tuah ding thu teng bang om kigen thei lo hi. Tua ahih manin tuni sanggam u le naute, na dinmun bang hiam? Mi in nang bang mu a, hong mu lo tawh kisai lo a, Pasian hong muhna bangah i nuntakna pen a man ahi ve, tua pen. Halleluiah. Thuneu a cih pen tua hi. Halleluiah. Thuneu i cih pen maw, thuneu i cih pen maw, thuneu i cih pen maw, mite hong muh loh, kuamah dang hong muh loh a ei kia i hihna pen a man penpen hi ei, sanggam u le naute. Halleluiah. Tua dingin tuni-in ah Topa min tawh gen nuam ka hi hi. A tawpna ah a phunphunte hi kei ni. Nihna, talent i neih bangbang Topa ding mah pang ding hi hang. A thumna, a neuno tuah citak lehang hun sep pen nangawn ah Pasian a hoih pen hong pia thei hi vaw. Halleluiah. A kikhak laitak nangawn Pasian hong hongsak thei hi vaw. Halleluiah. Tua pen ei ngiat man sin leng a kingah hi. Tua ciang dingto ni a guai. Tua man Topa tuni-in ka zak thu le laute, ka pute in ah kei muanna tawh hong sehte, ka siate in kei muanna tawh hong sehte, ko department panin muanna tawh hong kisehte, tua hih ding a kisehte, Topa tuni-in ah nangmah mai-ah a hoih pen in a gamta nuam ing ei. A hoih pen in ki-ap nuam ing ei, a citak mai-ah hong pai un. Ki-ap ding hi a, na nuntakna hong kilamdang ding hi. Amen. Na kalsuan zia hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Tua man worship team te hong pai un la, Pasian in a lala dong kha sa in ah tuni-in ah thu ngen ding hi a. Ya, i siate na hun la to uh hen la. Tuni a kei kong genna pen tua ciang hisak ding hi a. Jesu min tawh hong sam ing. Pasian in ah upna tawh tua nong pai a, nong kalsuanna, nong ki-apna pen Pasian in ah deih a tua tungtawn a thupha hong pia thei lua mahmah hi cih um ngiat ding hi hang. Amen. Pasian in nang zang nuam hi. Pasian in nang hong sawl hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa min tawh ki-ap ding hi a. Thu neuno tungah cihtakna hangin thu lian a len thei dingin Topa thupha pia ding hi. Jesu min tawh ki-ap ding hi a. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Shi dei hai dei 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 dei. Oh, dei dei dei. Jesu Topa na tung lungdam ung ei. Topa nangma hehpihna thupha hong phat ung ei. Topa aw, tuni in ah nangma mainuai ah tuni kong pai laitak un ah nangman bang pen hong deihsak na hiam cih Topa kong deih ka thei kei uh hi. Ahi hangin ah thu neuno tungah cihtak ding nong deih hi. Thu lian a len dingin Topa nong deih hi. Tua ahih manin tua thu liante ka sep zawh theih dingin thupha hong pia ta in. Halleluiah. Oh, hara ba ba ba. Halleluiah. Halleluiah. Thank you, Jesus. Na zatnopte a siam pente hi lo. Na tonpihte a siam pente hi lo. A hat lo le tua lian pente a zang thei Pasian hi. Aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. A siam lote, a pil lote, a zang i Topa mai i lungtangte lui khia ding hi hang. I sung kammalte nungta in gamta in, i sungah gamta sak ding hi hang. Halleluiah, amen. Hat lote a zang thei pa Pasian na hi bangin, aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. Na zatnopte, na zatnopte a hoih pente hi lo. Na tonpihte a siam pente hi lo. Amen. A hat lo le tua lian pente a zang thei Pasian hi. Aw kei bang lel, aw kei bang lel na hong zang hi zaw e. Na zatnopte, na zatnopte ka ngaihsut in thupi in a lamta. A pil zata, a siam zata, lai-ah kei nong zang maw. Mihing mai-ah simmawh huaite nang in na niam lo. I Topa i lungtang ung ei. Na lungtang Topa in mu hi. Halleluiah, ki-ap ni maw. Na zatnopte, oh, halleluiah, amen. Na tonpihte a siam pente hi lo. A hat lo le tua lian, a hat lo le tua lian pente a zang thei Pasian hi. Aw kei bang lel, aw kei bang lel, halleluiah, a hong zang hi zaw e. Halleluiah, amen. Zatnopte a hoih pente hi lo. I khutte lamto ni. I Topa mai-ah huankhan khawm ni. A siam pente, a pilte bek a zang hi kei Topa. A siam pente a zat theih bangin, a hat pente a zat theih bangin, a siam lo pen, a hat lo pen nang le kei hong zang thei Topa hi. Na cihtakna hong en hi. Na lungtang hong en hi. Halleluiah. Na zatnopte, na zat nop pen a hoih penpen hi lo. Na tonpihte a siang penpen hi lo. A hat lo le gualniam penpen a zang thei Pasian hi. Aw kei bang le a hon zang hi zaw e. Khatvei lai i khutte lak to ni, Topa bia khawm lai ni ei. Uan khan khawm ni. I Topa hihna uan khan khawm ni. Halleluiah. Na tonpihte a siang penpen hi lo. A hat lo le gualniam penpen. A hat lo le gualniam penpen a zang thei Pasian hi. Aw kei bang le, aw kei bang le na hon zang hi zaw e. Aw kei bang le, aw kei bang le na hon zang hi zaw e. Na khituite Topan mu hi. Halleluiah. I Topan mi thupha piak tak ciangin a lungtang enin thupha pia ahih manin, tunin na lungtang panin na sapna Topan hong ciaptehsak ding hi. Amen. I siapa tung panin gamtangin a nungta Pasian kammal i za khin ta hi. Na sungah mun na piakna zahzah tua kammalte hong gamtang ding a, na nuntakna hong kilamdang pelmawh ding hi. Jesu min tawh ka pulak ngiat hi. Na nasepna munah a neu penpen dong a, a neu cik a citakte a lianpi, thu lianpi ka semsak ding ci i Topa kammal ahi. Amen. Topa a neu pen nangawnah a citak mahmah a tate hong hisak ta hen. Amen. Thupha hong pia nuam pan a lianpi en masa loin, a neu cik a na cihtakna tungtawnin a lianpi lamet sangin a golzaw thamtham hong pia nuam Topa hi. Na zat nopte a hoih penpen hi lo. Na tonpihte a siang penpen hi lo. A hat lo le tualniam pente a zang thei Pasian hi. Aw kei bang le na hon zang hi zaw e. I siapan thu ngen hen la, thupha hong piakna tua tawh i hunte a mansak hi ding hiam? Topa, ka it mahmah uh ka nu, ka pa uh, ka siate mai-ah zahtakna pia siamin ah a hoih pen ka gamtat mah bangun, ka gei uhah kuamah a om loh laitak mahin nangmah zahtakna pia siamin, thuneu nu tawh citaka thulian a len thei dingin Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha, Kha Siangtho tung pana hong pai sepzawhna, gamtatzawhna, thuneu nu tawh cihtakna hang thulian letzawhna thupha in tuni-a hong kikhawm mimal khat ciat tung le online pana tha ang la mimal khat ciat tung le pawlpi tungah tu le a tawntung nungin hong om venven ta hen. Amen. Halleluiah. Amen, amen. Halleluiah. Thumvei. A neu nu a citak ding na hihna na galpa Satan mah lak inla. Halleluiah. Thumvei diang ziazian ci khawm ne. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen, amen. Na nung na mai-ate, na sia na bia-te tawh na kilen vo. Tua khit tak ciang sia teng len phei vo le. Lungdam lua ei.